no problem. Hare Krishna အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဆိုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မနက်အစီအစဉ် Shravanam Kartik အစီအစဉ်ကနေပြီးတော့အားလုံးကြိုဆိုပါရစေဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့မျှဝေမိမဲ့တော့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ Is Grace Vrajanandana Das Prabhu ကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်သူကတော့မလေးရှားနိုင်ငံမှာမွေးလာတဲ့ဆိုပေမဲ့အခုလောလောဆယ်တော့ Australia နိုင်ငံပတ်မြို့မှာပဲနေထိုင်ပြီးတော့နော်တရုတ်လူမျိုးတွေအားလုံးကိုနော်ဒီ spiritual လမ်းစဉ်ကိုလမ်းပြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်လည်းဖြစ်ပါတယ်သူက2004ခုနှစ်ကနေပြီးတော့စပြီးတော့တခြားယူပြီးတော့2023အထိပေါ့နော်ပြီးခဲ့တဲ့နေ့အထိ ISKCON Path မှာ Vice President အနေနဲ့လုပ်တယ်ပြပါတယ်သူက management ပြောမလား conflict resolution ပြောမလားဒီပွဲတော်တွေအကြောင်းပြောမလား retreat တွေအကြောင်းပြောမလားအများကြီးစီစဉ်ခဲ့တဲ့သူလည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ပြောမယ့်ခေါင်းစဉ်ကတော့လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်လို့ခေါ်တဲ့ Transcendental Knowledge ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးနားထောင်ကြည့်အောင် Thank you Prabhu Thank you, Prabhu, for giving us Hare Krishna. some very time in the auspicious month of Kartik. So we can start, Prabhu. Yes. Yes. Okay, Hare Krishna. So we have 1 hour, so just a little bit of prayers. Om Amaganya Chinandasa Janasaka Sakso Iminam Ganyani Tasniti Gure Namaha. Namo Vishubhadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Namne Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nivesesa Sunyavadi Pasa Desa Tarine Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhupada Sya Vaita Gadara Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyasa Kripa Sindhu Bhyavacha Panditanam Pavaneshvyo Vaishavyo Namo Namaha Hare Krishna. Thank you very much for inviting me to come and speak here. I'm one of those Chinese, which is obviously very rare. There are not many there are not many of us around. So mostly they're in China, and normally in China they don't give much classes because they all speak in Mandarin. So I'm one of those rare ones to speak a bit English, a bit Mandarin, a bit Cantonese, different language. So I'm very, very fortunate. Thank you, Prabhu, Rashik Prabhu, for inviting me to come. I hope I can give something to you, or share something to you from the mercy of Srila Prabhupada. But of course, I'm limited in terms of what I have because my background is obviously Chinese and Buddhist and all that. So basically, I don't have the software like most Indians have. Hare Krishna. So I don't have the software. So in other words, when you go computer, the Indian, they're all born with it, with all the knowledge of Krishna and all that, Rama and Vishnu and Brahma and Shiva and all that. But we are not born with it. So obviously my knowledge is limited. So please forgive me if I can't produce things that might not be what you are known to. So I'll try my best to speak a little bit about transcendental knowledge today. Hare Krishna အခု Prabhu ဒီလိုမျိုးဖိတ်ပြီးတော့ပြောရတော့အရန်ဝမ်းသာပါတယ်တဲ့သူကတော့ဒီတော်တော်များများပေါ့နော်တရုတ်လူမျိုးတွေကများသွားပြီးတရုတ်နိုင်ငံမှာပဲရှိကြတယ်များတယ်သူတို့ကလည်း Mandarin စကားပဲပြောတယ်ပေါ့နော် Prabhu ကတော့တရုတ်ကော Mandarin ကော Cantonese ဆိုတော့နည်းနည်းပြောနိုင်တယ်ပြီးတော့သူကတော့သူ့ကိုသူအဲ့လိုပေါ့နော်သူကဒီ Indian body မဟုတ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် software မပါလာဘူးပေါ့ software မပါလာဘူးဆိုတာဒီ Krishna နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာကိုသူအကုန်လုံးသိတဲ့လူတွေမှာမပါဘူးတဲ့အဲ့တော့သူ့ရဲ့သိထားတဲ့ဥစ္စာတွေတဲရပေါ့နော်နည်းနည်းလေးတက်နိုင်တဲ့လောက်သူ join ပြီးတော့နောက်ပြောပြပါမယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုသိခံပြီးတော့နားထောင်ပေးပါတယ် Okay, so today I'll speak about something about knowledge regarding and basically transcendental knowledge. So when I was a young boy, like Nai Ming Tun, he's also a young boy, and my parents obviously they were born with in a way where they work hard. They are mostly doing laboring work. Like my mother is a cook, and my father is a salesman. So when they were young, they always say, "Children, I have 5 in the family, 3 sisters, 1 elder brother, and myself." And they always encourage us that you have to study. Don't be like us. Don't be like us working in a labor. You got to use your brain, so you don't have to dirty your hand and dirty your feet and dirty your body. So you got to study hard, and then go and get some knowledge. And that's why when we were young, we were told to go and study. I'm sure nowadays
same thing. You know, a lot of the parents, they also encourage their children to study. That's why the Chinese and the Indians, especially in Australia or even all over the world, they're always in the corporate world, working with their brain rather than working with their hand. ဆိုတော့သူတို့ငယ်ငယ်တော့ပါတော့အခုနေမင်းတို့အရွယ်တော့ဆိုရင်သူတို့ရဲ့မိသားစုကသူတိတ်ပြီးတော့အဆင်ပြေတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့ပြင်တော့ဘာပဲတင်ပေးလဲဆိုတော့စူးစမ်းရမယ်ပေါ့နော်ပညာသင်ရမယ်စူးစမ်းရမယ်ဒါပဲပေါ့နော်ဒီအခုဩစတြေးလျတို့တရုတ်ပြည်ဘယ်မှာပဲကြီးကြီးလူတွေတော်တော်များဒီ corporate world လို့ခေါ်တဲ့နော်ဒီစီးပွားရေးဆန်တဲ့မိသားစုတွေအားလုံးဖြစ်သွားပြီးတဲ့အခါကျတော့သူတို့အားလုံးကဘာပဲစဉ်းစားကြလဲဆိုတော့ဒီဟွာပေါ့နော်အလုပ်ပဲလုပ်ရမယ်ပေါ့သူတို့အားလုံးရဲ့အကောင်းထဲမှာဘာပဲရှိလဲဆိုတော့နှလုံးသားတွေကဘာမှစဉ်းစားတာမျိုးမဟုတ်ပဲねအုံနောက်တွေကနေပြီးတော့အလုပ်ဆိုတာမျိုးပဲတိုက်တွန်းပြီးတော့အားလုံးကတစ်ချိန်လုံးအလုပ်နောက်ကိုပဲလိုက်ကြရတာပေါ့နော်အခုဒီခေတ်ရဲ့သဘောတဘာဝအဲ့လိုဖြစ်နေပြီပေါ့ So when I was around the age of 19, 18, 19, so after finishing study in Malaysia, I got the opportunity, right, to be able to go overseas to Australia to further my studies. And I learned all the what to do that in terms of studying in the university in Australia. 18-19နှစ်လောက်မှာသူကမလေးရှားနေပြီးတော့เนาะနိုင်ငံခြားသွားပြီးတော့เนาะပညာသင်ကြားခွင့်ရခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့နိုင်ငံခြားသွားပြီးတော့ဒီဩစတြေးလျကိုသွားပြီးတော့ပညာသင်ကြားခွင့်ရခဲ့တယ်ပို့ပြီးတော့လေးလေးနက်နက်ပို့ပြီးတော့เนาะတော်အောင်ပေါ့ So the first year was very challenging, obviously being alone overseas. You do everything yourself, cooking, washing, everything yourself. And I learned to become a little bit soft spoken. In other words, become a bit more humble by the situation was given to me. So after first year, when I went back to Malaysia, I was very polite. I was very humble. I was very nice to all my family members. And my mother said, "Wow, this is very good. I sent my son overseas. He come back with such good character." So ပထမတစ်နှစ်မှသွားပြီးတော့နော်စာတင်တဲ့ခါကျတော့သူကပထမဆုံးနှစ်ဆိုတော့အခက်အခဲတွေအများကြီးကြုံတယ်အခက်အခဲတွေအများကြီးကြုံတော့အဲ့ဒါတွေအလုံးဖြေရှင်းရတယ်သူကယူကျိုးနေကြမှုကိုသူတိဆောက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။စကားပြောတာလည်းနော်ရော့သွားတယ်အေးအေးဆေးဆေးပြောတယ်ဖြည်းဖြည်းချင်းပြောတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါတွေအလုံးပြင်ပြတဲ့ခါကျတော့သူပြန်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အမိနိုင်ငံပြန်သွားတဲ့ခါကျတော့သူ့အမေကပြန်တွေ့တဲ့ခါကျတော့သူအံ့ဩတာပေါ့နော်။ဘာပြောသူပြန်ပြီးတော့အလုံးယူကျိုးနဲ့စကားပြောတယ်။ငါသားနိုင်ငံခြားသွားပြီးတော့စာတင်ပြီးတော့ပြန်လာတဲ့ခါကျတော့တော်တော်လေးကိုကောင်းသွားပါလားဆိုတော့သူ့အမေကဝမ်းသာတယ်တဲ့ So after, I say, okay, that's very nice. My mom was looking at my result, how good I did in the university. You just see my character. So I thought that's interesting. So anyway, I went back and study and, for a few more years. And unfortunately, I could not maintain my character. After a few years, I went back to Malaysia and worked there, worked in a family business and all that. I could not maintain my character. I become rude. I become nasty again in terms of my, talk back, argue and fight and this and that, and proud of my education, and also, very, very, so not very nice. So my mom say, "What happened to you? You have changed." When you first year came back. So my mom keep reminding me of my first year, but I could not maintain that. So I was thinking, yeah, that was very interesting from what my mom told me, because my mom was more interested in how I behave rather than my education or what I'm qualified as. ဆိုတော့သူ့အမေကပထမဆုံးနှစ်ကနေအဲ့လိုပြန်လာတဲ့ခါကျတော့ပထမဆုံးနှစ်မှာသူကလိုယူကျိုးနေကြမှုဖြစ်တဲ့ခါကျတော့သူ့အမေကသူအမှတ်ဘယ်လောက်ရလဲဆိုတော့သူမမေးဘူးတဲ့ဒီသူ့သားပြောင်းလဲသွားတဲ့ဇာရိတကိုကြည့်ပြီးတော့သူ့အမေကအရန်ဝမ်းသာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတစ်နှစ်ပထမတစ်နှစ်ပြီးသွားတဲ့ခါမှာနောက်ပိုင်းကျတော့သူကြာအဲ့ဒီဇာရိတကိုသူမထိနိုင်ငယ်ဘူးနောက်ပိုင်းကျတော့သူနည်းနည်းပြန်ရိုင်းလာတယ်မာနတက်လာတယ်စကားပြောလာတယ်ပြန်ပြောလာတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေကိုဆိုလိုချင်တာပထမဆုံးနှစ်မှာရှိခဲ့တဲ့ယူကျိုးနေကြမှုကိုသူတောက်လျှောက်မထိနိုင်ခဲ့ဘူးမထိနိုင်ခဲ့တဲ့ခါကျတော့နောက်ပိုင်းကျတော့သူ့အမေကပြောတယ်ဘာဖြစ်သွားတာလဲမင်းပေါ့နော်ပထမဆုံးနှစ်မှာမင်းဘယ်လောက်လိမ်မာလဲမင်းစကားပြောတာဘယ်လောက်ယဉ်ကျေးသလဲဘယ်လောက်ဇာရိတကောင်းတယ်လဲမင်းအခုဘာဖြစ်လို့ဒီလိုဖြစ်သွားတာလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကို तू ကသတိထားမိတယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အမတ်သူ့ရဲ့တော်မှုထက်ဆိုင်သူ့ရဲ့အမေဟာသူ့ရဲ့ဇာရိတပြောင်းလဲခြင်းဇာရိတတည်ရှိခြင်းကိုပို့ပြီးတော့ဂရုစိုက်တယ်ဆိုတာကို तू ကသတိထားမိတယ်ပေါ့ So my mom wasn't very happy with me, right? Because obviously, it's not what she wants to see from her own son, being greedy, being all these kind of things, demanding and fighting with the father and arguing and all these things. So they were not very happy. So then I realized something is not right. And then somehow or other, by the mercy of Krishna, I met a devotee.
and then obviously he started talking to me about Krishna and Rama and Arjuna and being a vegetarian and eat no gambling and all this kind of things. I say, wow, this is crazy. This is too much. But he said very nicely, don't worry about all these things. Just start your chanting. Just start the chanting and read a book. Right? And that's all. That's how I started. Just start chanting. Don't worry about what I say. Just read a book. He gave me the book of Science of Self-Realization. And then, okay, I said, I'll try it and see what happened. ဆိုတော့သူအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့နော်နည်းနည်းပြောင်းလဲလာတဲ့ခါကျတော့နော်တော်တော်လေးကိုသူ့လိုအိမ်ကမကျေနပ်ဘူးပေါ့အထူးသဖြင့်သူ့အမေကမကျေနပ်ဘူးအဲ့လိုပဲနေနဲ့သူကနော်ပြောင်းလဲမှုတွေအများကြီးဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့သူကဘာဖြစ်ဆိုတော့ကံကောင်းကျင်တော့နော်ပရဘုပတ်ရဲ့မေတ္တာကြောင့်ခရစ်စတန်ရဲ့မေတ္တာကြောင့်သူကဘဂ္ဂတတယောက်နဲ့တွေ့တယ်အဲ့ဒီဘဂ္ဂတတယောက်ကသူ့ကိုစာအုပ်တော့ပေးတယ်ပြီးတော့စကားတွေပြောပြတဲ့ခါကျတော့ရာမ်ခရစ်စနာနော်အဲ့ဒါတွေကြောင့်ရှင်းပြတယ်နော်ဒီပြီးတော့ science of self realization ဆိုတဲ့စာအုပ်တော့ပေးတယ်တက်လို့စားရမယ်သူများမတက်ရဘူးစားမစားဘူးကောင်းကစားမလို့ရဘူးမွေးစေရမသုံးစေရဘူးဘာညာပြောတော့ဟာဒါတွေကတော့တအားများသွားပြီပေါ့သူကစဉ်းစားတာပေါ့ဟာဒီဟာတွေကတော့အများများသွားပြီသူလိုက်ပြီးတော့အဲ့လောက်တော့မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတော့အမို့မို့အဲ့ဒီဒီဘိုဒီကဘာပြောလဲဆိုတော့မို့အဲ့ဒါတွေပတ်သက်ပြီးတော့ဘာမှမစဉ်းစားနဲ့နော်ဒီပဋိစိတ်ပေါ့နော်ဘုရားရှင်နာမည်ကိုယွတ်နော်ဒီစာအုပ်လေးဖတ်နော်ဒီနှစ်ခုပဲလို့မတခြားဘာမှမစဉ်းစားနဲ့ငါပြောတာတွေအများကြီးမစဉ်းစားနဲ့လို့ပြောတယ် So when I read the book, right, it says knowledge must be able to transform one's heart by invoking our divine nature, which is expressed by displaying divine qualities like cleanliness, forgiveness, compassion, humility, patience, tolerance, and most important, love for all living beings, which was very, very interesting for me at the time. အဲ့မှာသူစာအုပ်ထဲမှာတွေ့တယ်ပေါ့နော်ဒီစာအုပ်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ knowledge ပေါ့နော်ဒီပညာဉာဏ်ဟာလူတစ်ယောက်ရဲ့နှလုံးသားကိုပြောင်းလဲပြီးတော့နော်သူ့မှာရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အခြေချင်းတွေအားလုံးကိုပြောင်းလဲနိုင်တယ်နော်ဒီကိုယ်မှာရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ divine nature ပေါ့ကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့ lokutra ရဲ့သဘောတရားကိုပြန်ပြီးတော့နိုးကြားလာအောင်လုပ်နိုင်ပြီးတော့စိတ်ရှည်လာမယ်တီးခံလာမယ်တနာကျင်တာတက်လာမယ်အထူးသဖြင့်တော့တရားတွေအားလုံးပေါ်မှာမေတ္တာထပ်ထလာမယ်ဆိုတော့အင်မတန်မှကောင်းတဲ့အရေးချင်းတွေကိုနော်ရှိလာမယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီစာအုပ်ထဲမှာအဲ့လိုမျိုးရေးထားတာကိုတွေ့တယ် Then I start realizing that what I've studied, what my knowledge in university, high school, and all that is just helping me to make money, right? To get a job, and as we all know, the knowledge that we get is temporary anyway. It keeps changing. I've studied accounting and tax and all that, and every year the tax changes, the law changes. So nothing is permanent, nothing is constant on what I studied. But when it comes to the knowledge of science of self-realization, and then I read Bhagavad Gita, say, wow, this is something different. So this is where I start moving a bit further ahead in terms of getting to know more about what is being taught in the Gita, Bhagavad Gita. So သူပထမအဆုံးသူပြောတာပါလဲဆိုသူရဲ့ဒီပညာဉာဏ်ပေါ့နော်ပညာဉာဏ်ဥဒီယာနဲ့နော်လောကီပညာဉာဏ်နဲ့မတူဘူးပေါ့လောကီပညာဉာဏ်ကိုသူဆိုရင် accounting ကိုသင်ခဲ့တယ်ဒီ accounting ဆိုရင်သူသင်လိုက်တာပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတွေကပါလဲဆိုရင်နော်ခဏပဲအသုံးဝင်တယ်ပေါ့ပတ်စံပဲရှာလို့ရတယ်ပေါ့တခြားဘာမှလုပ်မရပြီးတော့သူကအများနဲ့ပြောင်းနေတယ်ပေါ့ဟောသူတင်လိုက်တဲ့ accounting ပညာဆိုရင်နောက်တစ်နေ့ဆိုရင်အသေးပုံစံမျိုးတွေပြောင်းသွားတယ်ပုံစံ design တွေပြောင်းသွားတယ်နော်ဒါပေမဲ့သူဒီလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ကိုလေ့လာတဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ရဲ့သဘောတရားကကျတော့နော်သူအများတန်းလည်းမပြောင်းဘူးအမျိုးတည်းလည်းဖြစ်တယ်အကြောင်းအရာတွေကိုပို့ပြီးတော့လေးနဲ့ပို့ပြီးတော့နားလည်လာတယ်သိရှိလာတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကနေမှသူဘဂဝတ်ဂီတာကိုစပြီးတော့ဖတ်လာတယ်ဘဂဝတ်ဂီတာထဲမှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသူလေ့လာတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ပဲစပြီးတော့သူ့ရဲ့ဘဝကိုစခဲ့တာပါတဲ့ So then I start reading the Bhagavad Gita. Of course, this is the book that obviously everyone or the devotee want whoever they meet to read this book. So I read this book, and it was interesting. It's renowned as a jewel of India's spiritual wisdom because it presents the condensed essence of all transcendental knowledge one needs to know to perfect the human mission. I say, wow, this is very powerful. ဆိုတော့သူကအဲ့ဒီဘဂဝတ်ဂီတာကတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးရဲ့အဓိကအခြေခံပဲပေါ့နော်ဒီဘဂဝတ်ဂီတာဒီကျွန်တော်တို့အားလုံးရဲ့ကြောင်းမြဲတဲ့မှာတရဖူလို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အစင်မြင့်ဆုံးလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပတ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့သူတပြေးသဘောလားဟာဒါကြီးကတကယ်ကောင်းတဲ့ဥစ္စာပါလားတကယ်အစင်မြင့်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပါလားဆိုတော့သူအဲ့ဒီမှာသူစပြီးတော့သူသိရှိပြီးတော့သူ့ဘဝကြီးပြောင်းလဲအားလုံးလည်းအဲ့လိုပဲပြောင်းလဲခဲ့ကြတယ်လို့သူထင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဘဂဝတ်ဂီတာဆိုတဲ့စာအုပ်ကပဲကျွန်တော်တို့ပြောင်းလဲပေးနိုင်ခဲ့တာပေါ့နော် So I start looking for the word transcendental, right? Which is interesting. It's beyond this matter, beyond this material world. It's totally spiritual. I say, wow, this is something that never in my life
and study about it because university, high school doesn't teach you all this. So, and Prabhupada explained that the unique position of the Gita is that it contains many things, not only in the normal script, but nothing that you can't find that cannot be found elsewhere. And the most important, all right, he said the Gita is spoken by God Himself, the Supreme Personality of Godhead, which is Krishna. I say, wow, it tells about God, who is He. So that's very too much for people like me. ဆိုတော့အဲ့မှာနော်ဒီဘဂဝတ်ဂီတာကိုသူဖတ်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဘဂဝတ်ဂီတာထဲမှာအင်မတန်မှထူးခြားတဲ့ဟာတွေအများကြီးတွေ့တယ်ပြီးတော့ပရိပဿာလည်းပါပြောလို့ဆိုတော့တရားဟာပေါ့နော်လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ပေါ့လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ဆိုတာတည်မြဲတယ်မတည်မြဲဘူးဆိုတော့ဒီ drug ဝတ္ထုပစ္စည်းတွေရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းတွေတိစောက်ထားတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးနဲ့လွန်ရမှာရှိတယ်အမြဲတမ်းမြဲတယ်နော်ပြီးတော့ပရိပဿာလည်းပါပြောလို့ဆိုတော့ဒါတွေအားလုံးကိုပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘာတူလဲဆိုရင်ဘုရားရှင်ကိုတော်တိုင်ဖြစ်တယ်ဘုရားရှင်ကလည်းဘာတူလဲဆိုတော့ Krishna ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့သူ့လိုလူမျိုးအတွက်ပေါ့နော်ဘုရားဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုသူကKrishna ဆိုပြီးတော့လည်းသိလိုက်ရတယ်ပြီးတော့ဘုရားကိုယ်တိုင်လည်းဒါကြီးကိုပြောထားတယ်ဆိုတာသိတဲ့အခါကျတော့ဒါကြီးကသူ့အတွက်ကတော့တအားများတာပေါ့ဗျာနော်ဒါပေမဲ့ဒါကိုသူစပြီးတော့ခံစားရတာကိုကျွန်တော်တို့ပြောပြတာပေါ့လေ So today I will share with you what is the effect of this transcendental knowledge upon us. How does it benefit us? All right. So how does this knowledge this transcendental benefit us? ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ့်အကြောင်းပါဆိုတော့ဒီလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ကကျွန်တော်တို့ဘလို့အကျိုးရှိမလဲဆိုတော့ပြောပြပါမယ် So Lord Krishna, our dear Lord, uses 4 analogies to answer this question. ဆိုတော့ဒီဘုရားရှင် Krishna ကဒီလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥပမာ 4 ခုပေးထားပါတယ်တဲ့ All right. So the first one is knowledge as fire. ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီတရားဉာဏ်ကိုဘာနဲ့ဥပမာပေးထားလဲဆိုတော့မီးနဲ့ဥပမာပေးထားပါတယ် So although fire often acts destructively, knowledge here is compared with fire in a positive way. Just as fire burns up all impurities, the fire of transcendental knowledge burns up all the karmic baggage we carry. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာမီးနဲ့တူတယ်ပေါ့နော်ဒီမီးဟာဒီမကောင်းတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့လောင်ကျွမ်းပြီးတော့အလင်းရောင်ကိုပေးနိုင်သလိုပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုလည်းဒီလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ကအလင်းရောင်ပေးတယ်ဘာလို့အလင်းဘလို့လင်းရောင်ပေးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကံကံကြီးအကျိုးလုပ်ခဲ့တဲ့ကမ္မရှိသမျှကံကံကြီးအကျိုးတွေအားလုံးကိုလောင်ကျွမ်းအောင်လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုအလင်းရောင်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ So a conditioned soul like us, we are all conditioned soul. Condition means we are already being conditioned. For what like let's say for someone born in Burma, they're conditioned in the Burmese way of life. I'm born in Malaysia, we are conditioned with the Malaysian way of life. Now I'm living in Australia, I'm conditioned in the Australian way of life. So we are all conditioned soul. So this conditioned soul accumulates enormous karma during his temporary time in this material world. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာဒီထိန်းချုပ်ကံဝိညာဉ်တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီအာတ္မာဆိုတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာထိန်းချုပ်ခံထားရတဲ့ဝိညာဉ်တွေဖြစ်တယ်ထိန်းချုပ်ခံဆိုတဲ့သဘောတော့ပါလဲဆိုတော့ဥပမာမြန်မာနိုင်ငံမှာမွေးလာရင်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့နော်ဒီဘဝလူနေထိုင်မှုကိုသူကသဘောကျနေမယ်မလေးရှားမှာမွေးလာရင်မလေးရှားမှာကျနေမယ်ဩစတြေးလျမှာမွေးရင်ဩစတြေးလျမှာကျနေမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကထိန်းချုပ်ကံဝိညာဉ်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ထိန်းချုပ်ကံဝိညာဉ်တွေကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ဘဝပေါင်းစပ်ပေါင်းများစွာကကံကံကြီးအကျိုးတွေအားလုံးကိုသူကခေါင်းပေါ်မှာတည်ထားတယ်ဆိုတော့ So life after life, in every species of life, in a living entity, cultivates various desires and accordingly acts either piously or sinfully. But whether the action are pious or sinful, reaction arises out of each action, and no one can escape them. So one must enjoy the good reaction and suffer the bad reaction sometime in the future. ဆိုတော့ဒီထိန်းချုပ်ကံဝိညာဉ်ဟာဘဝပေါင်းများစွာပေါ့နော်အရင်ဘဝပေါင်းများစွာမှာသူ့မှာဘာရှိလဲဆိုတော့သူ့မှာဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒလေးတေးသေးလေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒတေးသေးလေးတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ तू ကအလုပ်ရက်ကိုလုပ်တယ်လုပ်ရက်ကိုလုပ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့လုပ်ရက်ကကောင်းတာလုပ်တဲ့ခါကျရင်ကုသိုလ်ရတယ်မကောင်းတာလုပ်တဲ့ခါကျရင်အကုသိုလ်ရတယ်အဲ့တော့ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ကောင်းတာလုပ်ရင်ကုသိုလ်ရတာဖြစ်မကောင်းတာလုပ်ရင်အကုသိုလ်ရတာဖြစ်အဲ့ဒီဥစ္စာတွေအားလုံးကို तू ကပြန်ပြီးတော့ပေးဆက်ကတယ်ပြန်ပြီးတော့ခံစားရတယ်အဲ့ဒါကို तू လုံးဝရှောင်ကျဉ်လို့မရဘူး तू ကဒါသူ့ရဲ့ပုံသေးကားချက်ပဲတဲ့ So the glory of transcendental knowledge from Bhagavad Gita is that it can burn up all reaction at once, both good and bad. That's like in the Gita 4.37, it says the fire of knowledge burns to ashes all reaction to material activities. တော့ဒီဘုရားရှင်ရဲ့လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအကုသိုလ်ပေါ့နော်ကုသိုလ်အကုသိုလ်တွေအားလုံးကိုမီးလောင်ကျွမ်းသလိုမျိုးကျွန်တော်တို့
နော်တခါလေအကုန်လုံးပျောက်သွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဂီတာမှာလည်းပြောထားတယ်ပေါ့ So, but when I read this, I was very sort of shocked. Right? He said, huh, how can? Uh, because how can all, I mean, we might not like to hear about our stock, especially good karma getting burned up. I've done so many good things, give charity, welfare work, help others. I mean, why should I lose all those credits? ဆိုတော့ Prabhu ကအဲ့ဒါဖတ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့သူတော်တော်လေးအံ့ဩသွားတယ်ပေါ့ဟာဒါကြီးကဘလို့ဖြစ်တာလဲပေါ့နော်ငါဘဝပေါင်းများစွာကောင်းတဲ့ဥစ္စာတွေအများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်လူတွေကိုကူညီခဲ့တယ်ကောင်းတဲ့အလူတန်းတွေလုပ်ခဲ့တယ်အဲ့ခါကျငါမှကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေအများကြီးဆုထားတယ်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေအများကြီးကိုငါဘာကိစ္စမီးရှို့ပြီးတော့တခါတည်းလောင်ကျွမ်းအောင်လုပ်ရမှာလဲဆိုတော့သူတွေးမိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန် So the Gita explained that all reactions, both pleasant and unpleasant, are ultimately bad because they bind us to the material world in a repeated cycle of birth and death. Wow, very interesting. ဘဂဝတ်ဂီတာမှာသူကဘာချင်းပြလဲဆိုတော့အဲ့မှာသူလေ့လာကြည့်တာပေါ့နော်လေ့လာကြည့်မှာဂီတာမှာဘာတွေ့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုပ်တဲ့ဥစ္စာကောင်းတာဒီဖြစ်စေမကောင်းတာဒီဖြစ်စေကောင်းတဲ့အလုပ်ကလည်းမကောင်းဘူးပဲမကောင်းတဲ့အလုပ်ကလည်းမကောင်းဘူးပဲဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုစလုံးကကုသိုလ်အကုသိုလ်ဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီလောကကြီးထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့ကိုဆွဲထားမှဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုသူတွေ့တဲ့အခါကျတော့သူတော်တော်အံ့ဩသွားတယ်ဟာဒါတော်တော်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ကိစ္စပဲ So good actions will promote us to the higher planets where we enjoy heavenly delight, while sinful action will push us down to hellish planet where we suffer terrible pain. Even if we go to heavenly planet, there's no guarantee that we will stay there permanently. Once we exhaust our pious credit, we are forced to return to earth, where we begin our next set of actions and reactions. ဆိုတော့ကျွန်တော်ကကောင်းတာလုပ်တဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကနတ်ပြည်တွေကောင်းတဲ့ဘဝတွေရောက်မယ်မကောင်းတာလုပ်တဲ့ဆိုရင်အောက်ကငရဲပြည်တို့အောက်ဘဝကိုရောက်မယ်အဲ့တော့ကောင်းတာလုပ်လို့အပေါ်ကိုရောက်ပြီးတော့เนาะအပေါ်မှာနေတယ်ပဲထားအောင်ဘာမှ guarantee မရှိဘူးအဲ့ဒီမှာပဲအကြာကြီးနေရမယ်တစ်သက်လုံးနေရမယ်ဆိုတော့ guarantee မရှိဘူးတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့လုပ်ထားတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေအားလုံးကကုန်သွားပြီဆိုတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီလောကကိုပြန်ပြီးတော့ရှင်းလာတယ်ဆင်းလာပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အလုပ်တွေလုပ်တယ်ပြန်ပြီးတော့အလုပ်တွေเนาะပြန်ပြီးတော့တဘဝเนาะကောင်းတဲ့လုပ်ကိုလုပ်မကောင်းတဲ့လုပ်ကိုလုပ်ပြီးတော့ဒီထဲမှာပဲကျွန်တော်ပြန်လေနေတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေကိုပြန်ဖြစ်လာတယ် So transcendental knowledge can burn up all our reactions and qualify us to go to the eternal spiritual world where there's no more coming back. ဆိုတော့တကယ်လို့လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ရလာတဲ့အခါကျရင်တော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုအကုသိုလ်ကောင်းမှုအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုတော့ဝါစားလိုက်သလိုမီးရှို့လိုက်သလိုဖြစ်သွားပြီးတော့ကျွန်တော်ဘုရားရှင်နိုင်ငံတော်ကိုရောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီကိုပြန်လာစရာကိုမလိုတော့အောင်ကိုကျွန်တော်တို့ကိုအကျိုးကျေးဇူးပေးနိုင်ပါတယ် So I share you a very nice story, which I love to tell this story. It's about a great king, right? His name is called Alexander the Great. Some of you who study history, you might know who he is, Alexander the Great. So when he was a young boy, right, his father, who's a king, and unfortunately, the father was not very healthy, and he has illness, and he died very young. But he told his son, "My dear son, right, our country is very strong. We got a lot of soldiers and generals who can fight. But unfortunately, my body is weak and I'm about to die. So, but my dear son, the kingdom will be given to you. I want you to be in the future to conquer more and more countries because we are such a powerful country." So, and then the father died, and he was only a young boy at the time. ဆိုတော့ဘုရားကပုံမြင်ပြောတာဝါသနာပါတယ်နော်ပုံမြင်တစ်ခုပြောပြမယ်တဲ့သူကဘာအကြောင်းလဲဆိုတော့ Alexander ဆိုတဲ့ဘုရင်အကြောင်းပေါ့တချို့လည်းတမိုင်းပင်တာသင်ပြီးတဲ့လူကကြားရင်လည်းကြားဘူးမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ Alexander ဆိုတဲ့ဘုရင်ကငငယ်တုန်းကပေါ့နော်သူ့ဖေကလည်းဘုရင်ပေါ့သူ့ဖေကလည်းဒီတိုင်းပြည်ကိုအုပ်ချုပ်တယ်သူ့ဖေကပဲတော့သူကြောသေတော့မယ်အသက်ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့သေတော့မယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ Alexander ငငယ်လေးပဲရှိသေးတယ်ဆိုတော့ Alexander ကိုခေါ်ပြီးတော့သူပြောတယ်ပေါ့နော်တားပေါ့နော်ငါတို့ကပေါ့နော်ငါတို့ကတအားခွန်အားကြီးတဲ့တိုင်းပြည်ဖြစ်တယ်ငါတို့ကဘလိုပဲဖြစ်ဖြစ်နော်တအားခွန်အားကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ငါအခုလောဆယ်သေရတော့မယ်ငါတည်ပြီးသွားပြီဆိုတိုင်းပြည်ကမင်းလက်ထဲရောက်လိမ့်မယ်အဲ့တော့မင်းကဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကမ္ဘာမှာရှိပါတယ်ဆိုတော့နိုင်ငံတွေအားလုံးကိုနိုင်အောင်လုပ်ပါပြီးရင်ငါတို့ကဘာလို့ဆိုတော့ငါတို့ခွန်အားကြီးတာဖြစ်တဲ့ငါတို့နိုင်ငံတွေအားလုံးကိုနိုင်အောင်လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူ့အဲ့အဖေဖြစ်တဲ့နော်ဘယင်ကသူ့သား Alexander ကိုပြောပြတယ်တဲ့ So as he grew up, right, he learned the tricks. He learned all the skills of fighting, managing, controlling, and all that. Right, from his father, close associate. And then when he was about 20 something, when his work was ready, then he start, okay, let's go and conquer. So he start expanding his empire all the way towards the west, right? Keep on attacking along the way, grabbing all the fortunes, all the wealth of those country, and become one of the greatest king at the time.
ဆိုတော့သူကတဖြည်းဖြည်းကြီးလာတဲ့အခါကျတော့သူတိုင်းပြည်ရလာတယ်ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့သူတော့ပညာရေးတွေအားလုံးကိုသင်လိုက်တယ်တော့ရန်ဟိုပါစစ်တိုက်တဲ့ပညာတွေအားလုံးကိုသင်လိုက်တယ်ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနိုင်ငံသွားပြီးတိုက်တယ်ပေါ့ဗျာတိုက်တဲ့အခါကျတော့လေသွားရင်နဲ့ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးကိုသူတဖြည်းဖြည်းအများကြီးသိမ်းလိုက်နိုင်တာလေပေါ့နော် So he was conquering and conquering for many years. Right? In fact, I think it was close up to 10 years, and his soldiers was getting tired, but still he wants. So he went and went and went. Eventually, he reached, right, conquer until the place near the Indian border, right, and then from there he met the Indian king. ဟိုသူတဖြည်းဖြည်းအဲ့လိုပဲစစ်တိုင်း20နှစ်လောက်ကြာလာတယ်ပေါ့ဗျာဇက်တိုက်သွားတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လို့သူ့ရဲ့စစ်တပ်ကလည်းတဖြည်းဖြည်းမောလာတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကတော့ဆက်ပြီးတော့တိုက်မယ်ပဲဆိုတာပဲသွားရင်နဲ့နိုင်လာတယ်ပေါ့နိုင်ငံတွေအများကြီးအုပ်ချုပ်လာတယ်တဖြည်းဖြည်းသူတို့အရှိကိုလာရင်နဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံရဲ့နယ်စပ်ကိုရောက်လာတယ်အဲ့ဒီအိန္ဒိယနိုင်ငံရဲ့နယ်စပ်ကိုရောက်လာပြီးတော့အိန္ဒိယဘရင်တယောက်နဲ့သူတွေ့တယ်ဆို Actually, all his soldiers in general are getting tired because so many years they've been traveling and so forth. But King Alexander, he wants, conquer all the way, maybe conquer the whole world, basically. So when he went to India, right, and reached this place was actually quite Sattvic. It was not like an army waiting for them. So the king come out. It was dark, just evening time. So the king come out and welcome King Alexander. Say, look, right, we here in India, right, we have our culture is that once the sun set, we don't fight. We don't fight anymore. So we welcome the guests. I welcome you to come to my palace, have a rest, sit down, have some meal. We'll fight tomorrow. So ဒီဘရင်နဲ့တွေ့တဲ့အခါကျတော့သူကတော့ဆက်ပြီးတော့စစ်တိုက်ချင်တာပေါ့ဗျာသူမှရှိပါတယ်ဆိုတော့ general တွေပါညာတွေအားလုံးအရင်မောနေကြပြီနော်စစ်တင်တာပတိကျုပ်တွေပါညာမောနေကြပြီဒါပေမဲ့လည်း तू ကဆက်တိုက်မယ်ဆိုတာကြီးပဲအဲ့မှာဘရင်နဲ့တွေ့တဲ့အခါကျတော့သူအိန္ဒိယနယ်စပ်ကိုရောက်လာတယ်ဘရင်နဲ့တွေ့တဲ့အခါကျတော့ဘရင်ကပြောတယ်နော်ငါတို့ရဲ့ထုံးစံကတော့ငါတို့မှာရှိတဲ့ယဉ်ကျေးမှုကတော့ညနေဝင်သွားပြီဆိုစစ်တိုက်နေမရှိဘူးအဲ့တော့မင်းလာပါထိုင်ပါအေးစေးနေပါနော်ငါတို့မနေ့ကျရင်စပြီးစစ်တိုက်မယ်အခုလောလောဆယ်တော့အေးစေးထိုင်ပါအနားယူပါနော်ငါတို့မှာတော့ဒီလိုယဉ်ကျေးမှုမရှိဘူးဆိုတော့ပြောတယ် So the king welcomed all the Alexander the Great and all the soldiers for me and all. Of course, the Alexander was a bit, should I be suspicious? No, don't worry. I'm the great king. I got so many generals here. He won't dare to do anything. So never mind. Let's go. Let's go and have dinner with them, have a feast with them. So the Indian king, welcomed them with nice feast, nice accommodation. Take care of them nicely. And after serving them, the Indian king told Alexander, say, look, tomorrow we'll fight. But before you fight, you check out my country, my country first, right? Or my area. See whether it's worth fighting or not, right? If it's worth fighting, then we'll fight. If it's not worth fighting, no point, right? So have a look. So have a rest tonight. Tomorrow you're going to have a look. So သူကအဲ့ဘရင်ဖိတ်တာပေါ့နော်ဖိတ်တဲ့ကကျ Alexander စဉ်းစားတယ်ပေါ့နော်ရတယ်ဘယ်လိုပဲပြင်ငါတို့တွားရအောင်နော်ဒီကောင်ငါတို့ဒီလောက်လူတွေအများကြီးစစ်တင်တာပတိကျုပ်တွေအများကြီးနဲ့ငါတွားရင်တော့ငါ့တို့သူတို့ဘာမှမလုပ်ရဘူးဘာပြောငါတို့တွားမယ်သူပြောသလိုမျိုးငါတို့စားမယ်တောက်မယ်နေမယ်ထိုင်မယ်ငါတို့သူတို့ဘာလုပ်နိုင်လဲကြည့်ရအောင်ပေါ့ဆိုပြီးတော့ Alexander သူ့ရဲ့စစ်တင်တာပတိကျုပ်နဲ့တွားတယ်ပြီးတော့တကယ်လဲအဲ့မှာဘရင်ကြီးကကောင်းကောင်းအိန္ဒိယဘရင်ကြီးကကောင်းကောင်းသူတို့ကောင်းကောင်းထမင်းကျွေးတယ်နေဖို့တိုင်ဖို့ပေးတယ်အကုန်လုံးပြောပြီးတော့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့မနေ့ပြန်ကြရင်ငါတို့စစ်တိုက်မယ်ဟုတ်ပြီဒါပေမဲ့စစ်မတိုက်ခင်မှာမင်းကတခုပြောပြမယ်မင်းငါတို့တိုင်းပြည်ကိုမင်းကနည်းနည်းလိုက်ပြမယ်လိုက်ပြတဲ့ခါကျမင်းကြည့်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပြည်ရပါတော့တကယ်လို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်တိုက်ဖို့အတွက်ကိုမင်းတိုက်ရတာတန်တယ်လို့ထင်တယ်ဆိုရင်ငါတို့စစ်တိုက်မယ်မဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့လည်းစစ်တိုက်ပြီးတော့ဘာလုပ်မှလဲပေါ့နော်ဒီတိုင်းပြည်ကဘာမှမဟုတ်တဲ့တိုင်းပြည်တော့ကိုမင်းဘာလို့စစ်တိုက်နေမှလဲဆိုတာမျိုးသူပြောပြတယ်တဲ့ It's nice to speak in local language, very fluent. Interesting. So anyway, next morning, all right, King Alexander woke up, right, and get his general. Okay, let's go and have a look. So they went out with their horses and all that, and go outside to the kingdom and start looking at it. Oh, they're looking at. Oh, they thought the soldiers would be waiting. Said no, this is a farming community. All we see is just mainly farmers, people walking around with bullock cart and this and that. Nothing to fight for here. It's like easy for us. And there's also not much wealth here also. India is obviously there's not much wealth there, or mostly farmers and all that. They say, okay. Then suddenly, as I was going on the horses, he saw two farmers arguing over something. And then King Les stopped and hear what they were talking about.
ဆိုတော့ဒီသူလိုက်ကြည့်တာပေါ့နော်လိုက်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့နော်အဲ့မှာအားလုံးကလည်းပါလဲဆိုတော့လဲဒီပဲလုံနေကြတယ်လဲဆိုင်နေကြတယ်ဗျတိတ်ပြီးတော့လဲဘာမှလည်းသူတို့ပြန်တိုက်မဲ့သဘောမှမရှိဘူးသူတို့အေးအေးအလွယ်တကူနိုင်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီမှာလည်းဘာမှတိတ်လုံးစရာလည်းမရှိဘူးဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးသွားလိုက်စနာတွေ့ဒါပေမဲ့တွိုင်းနဲ့ဘာတွေ့တော့အဲ့မှာလဲသမား2ယောက်ပေါ့နော်တယောက်နဲ့တယောက်အကြီးကျယ်ညင်းနေကြတာကိုတွေ့ညင်းနေကြတော့တွေ့တော့โอเคသူကထိုင်ပြီးတော့အဲ့မှာရက်ပြီးတော့နားထောင်တာပေါ့နော်သူတို့ဘာတွေများညင်းကြလဲ Okay, so these two farmers was arguing. Okay, so just name these farmers Farmer A and Farmer B. Okay, so Namington can become Farmer A, right? Maybe Ravati can become Farmer B. Okay, let's see what happened. Right, so this Farmer A, right, he had a piece of land. So he sold the land to Farmer B. All contract signed, money paid. All paid, no problem. So Farmer B said, okay, very happy, pay the money. So he start using his bullock cart, start towing the land, right? Farmer B, right, which is Ravati. So Ravati is towing the land. And suddenly, when she towed the land, she hit something on the land, right? Some hard thing. So when he hit the land, he and see what is that. So he started digging and found a chest, a big chest, full of jewelry, diamonds, rubies, and all kinds of wealth in the chest. Right? So Farmer B found that. တော့သူတို့အဲ့မှာလက်သမား2ယောက်ပေါ့ဗျာလက်သမား1ယောက်နဲ့1ယောက်ကိုသူကဒီမှာနာမည်ပေးတာပေါ့တော့လက်သမား1ယောက်ကနေမင်းတို့ပေါ့နောက်1ယောက်ကတော့ရေဝတီပေါ့ဆိုတော့သူတို့2ယောက်ကညင်းနေကြတယ်ပေါ့နော်ညင်းနေကြတဲ့ခါကျတော့ဒီလက်သမားဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့သူကနော်လက်သမား1ယောက်ကနောက်1ယောက်ကိုသူကဘာရောင်းလိုက်လဲဆိုတော့ဒီလဲကိုရောင်းလိုက်တဲ့ခါကျတော့အားလုံးစာချုပ်တွေပဲချုပ်ပြီးပတ်စံတွေပဲပေးပြီးသွားပြီလက်သမားဒုတိယလက်သမားလည်းဝယ်လိုက်ပြီးတော့မှသူကတခါလဲအဲ့မှာလဲကိုထွန်တဲ့ခါကျတော့လဲကိုတွင်းတနေရာမှာသူကကျင်းတစ်ခုလိုမျိုးတွေ့တဲ့ခါကျတော့အဲ့ကျင်းကိုတူးတဲ့ခါကျတော့အဲ့ကျင်းထဲမှာဘာတွေ့ဆိုနော်ဒီဘောတစ်တာတစ်ခုတွေ့တယ်အဲ့တစ်တာထဲမှာဖွင့်ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ဟာတကယ်ကြောက်တမတများတွေအများကြီးပေါ့စုထားတဲ့ဥစ္စာကိုတွေ့တယ်ဆို So Farmer B saw this well and all that, Ravati Mataji, right? So, oh, wow, wonderful. So what should you do? What should you do as a Farmer B when you saw this well? What do you think? တကယ်လို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီဒေဝတီဆိုတဲ့မာတာလဲသမားပေါ့နော်လဲသမားတကယ်လို့တဲ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုတွေ့ပြီးတော့ဒီလောက်ကောင်းတဲ့ဥစ္စာတွေ့ပြီပေါ့အဲ့ဆိုဘာလို့မထင်လဲတဲ့ Should I keep it? Should I use the money to, purchase more land? Should I build a big house? Should I buy a big nice car? Should I build bungalows and all that? So what do you think? What do you think that Farmer B did? ဒီဒုတိယလူတယောက်ကပေါ့နော်ဒုတိယလူတယောက်ကသူကတကယ်လို့ဒီဟာကိုနော်တွေ့သွားပြီပေါ့တွေ့သွားတဲ့ခါကျတော့နော်ဒီပတ်စံတွေအားလုံးနဲ့နောက်တဲ့လဲတွေဝယ်ရင်ကောင်းမလားနောက်တဲ့ပစ္စည်းတွေဝယ်ရင်ကောင်းမလားဘာလို့ရင်ကောင်းမယ်လို့ထင်တယ်တဲ့ဒီလူဘာလို့လဲသိလားတဲ့ Surprisingly, Farmer B said, no, I don't want it. I want to give it back to Farmer A, the one who sold me the land. ဆိုတော့အန်ဟောစရာကောင်းတာကဘာပြောလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဒုတိယဝယ်လိုက်တဲ့လယ်သမားကဘာပြောလဲဆိုတော့ဟာဒါငါမယူပါဘူးဒါငါဥစ္စာမဟုတ်ဘူးဒါငါ့ကိုရောင်းလိုက်တဲ့မြေပိုင်ရှင်ဟုတ်တာဆိုပြီးတော့ဒီကြောက်တံမတများတွေအားလုံးအဲ့လူကိုပေးတယ်တဲ့ So Farmer B went to Farmer A, right? Went to Namington. Hey, Namington, you sold me the land, right? You know what? I found a lot of treasure in your land. I want to give it back to you. Do you want it? You should take it. ဒါနေမင်းတို့ရှိရဝယ်လာတာဆိုတော့နေမင်းတို့ကိုသူကအဲ့ဒီဥစ္စာယူသွားပြီးတော့ပေးတယ်ပေါ့နော်ဟာဒါခင်ဗျားလဲပေါ့နော်ခင်ဗျားရှိရဥစ္စာဝယ်ထားတာအခုတိုးလိုက်တဲ့ခါကျတော့ဒီမှာကြောက်တယ်မင်းများကြီးရတယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားဥစ္စာတွေအားလုံးခင်ဗျားယူပါဆိုပြီးတော့သူ့ကိုပေးတယ်တဲ့ So Namington, Farmer A, what do you think? You think you should take it, or what happened? What do you think? နေမင်းတို့ကဘယ်လိုလုပ်ပြီးကောင်းမလဲကောင်းပါ You want it? No, I should not take it on my own. I already sold that land. Yeah, but people say it's yours. You must have from your forefathers or whatever must have left the treasure there. It could be from your forefathers. Why so foolish? I'm telling you, a Chinese will take it. A Chinese will definitely take it. Either side, whether Farmer A and Farmer B, the Farmer A, which is Chinese, they won't give it back. Farmer B, thank you very much. I'll take it. တော့ဒီယူမလားဆိုရင်တော့ယူမယ်ဆိုရင်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့အရှိကနော်အဘိုးဘေးပြပြန်ထားခဲ့တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နော်ဒီပစ္စည်းပေါ့နော်သူကတော့ဗာပြောဆိုတေးကြတာတော့တရုတ်လူမျိုးဆိုရင်တော့ယူမှာပဲတဲ့နော်လေသမားနော်ဝယ်လိုက်တဲ့လေသမားဆိုလည်းသူကပေးမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့တကယ်လို့နော်ရောင်းလိုက်တဲ့လေသမားဆိုလည်းသူ့လာပေးတော့သူယူပလိုက်မှာပဲ So yes, surprisingly, farmer said, no, I don't want it.
Right? You can have it. So they were arguing, right? Who should take the treasure? So I do the no young like they do a level. Who have you and have you and me? My young me do I want no me? My young does a me. You don't know. I cheat and yen jala. But yen jala. The yala the chow them. But me ari go me you na use the yen jala. So the king Alexander was shocked. I've been conquering and killing and taking treasure and wealth and everything from all the countries I'm conquering, and yet these two farmers have all the right to take the treasure, yet they don't want it. So do I he got a shock. The Alexander's rebellion young now or no Kaba Kuloma Babi on what O time you the time you Okolo a thing bite no she me outside alone thing by the chima. The leather man neoga. Now through go by me them a yard about as those out there on it your neo loma you by me she than and have you maybe use of the yen jar of no I attend what it. So the king Alexander came down from his horse and went to ask his two farmers, hey, what is happening to you two? What is going on here? All right, why don't you all want the treasure? Tell me, what is the situation here? What is a conclusion here? Why you don't want the whole thing? So the Alexander by Yam one is saying like the same you do I let the money out she do I do me. Harry Penny Jaro, ba case I'm not in a cool Eugene Jaro. Ba John Ba John Biaja Shida level, no ba does we know Balo Jama level. The law corners are you know, Neo hotel would have paid you and Yen Jaro, the ba the ball levels now needed. You want to know the answer? So the farmers explained that, look, my dear, whoever you are, I think the farmers, they don't care who he is, right? If we take the treasure, if it comes from a good source, we get good reaction. But it comes from a bad source, in other words, illegal and stolen and this and that, then we get bad reaction. We neither want good nor bad reaction because we know this life is not supposed to take all this. We are happy with what we get, happy with what we work, happy with what we deserve, but we don't want more than that. Because in the end of the day, our goal is different. Our goal is to want to go back to God, go back to Krishna. Right? We don't want all this reaction coming to us, whether good or bad. So I Alexander Sena made a cajole, let the ma to cheat. Chibi or let the man do manability or not. But he invited to view himself. Can you have a do letter to Ramati or not? Can I made out of a general up to see the Peter Kama General Babe, you bought DPC a cone, Neaga Lades, General Kudo Komuyama, General Macone, Niala, Umari, but the other being a lot of us because you died as General Akuya. So General Kudole Malojemu, Akudule Malojum, Balu, General Waga, General Yaran, easy Nijane, General the India, my no a quick Hoshida Usava, General easy Nijane, Yarali at Tintanime, Kaune, Ajojulu Malojemu, Macone, Akudule Malojemu. General Jimanja General Pantang Apayachi Pianwa of Krishna Pianwa of to Shimbia. So just by associating with these two farmers, King Alexander woke up. He woke up. Then he told his general, okay, let's go home. We don't need to fight anymore. So we go back to our kingdom. So they go all the way back, right? All the way to where they originally come from. But unfortunately, we all know King Alexander died very young. He's also only 30-something. He died young. But just before reaching their own gate, his own city, he died. But before he died, he told his minister, said, I know I cannot make it. My health is not very good. But if I die before reaching the gate, I want you to do 3 things with my body. Right? So 3 things. So one, say, when you bring my body into I'm sure a lot of my citizens will come and welcome me and this and that. But when you bring my body out to my citizen, I want you to do 3 things for me. So he told the minister, he said, I want the best doctor to carry my palanquin. Number 2, I want my hand, instead of like normally when we die, we put our hand like that. I don't want my hand to put like that. I want my hand to come up of the palanquin like that, open arms. And then whatever wealth we collected, whatever wealth we conquered, I want you to distribute all this wealth to all the citizens that come and see my funeral. So the Alexander Babiola, okay, and I let the Marishian go to Mimotala, to a sitting up Toby and Arutina Obama, Tayunisium Ludovu, Arutina Gango, Mataya, Toby, Arupiame, Zudo Balos, or India, to Mataito and the Silem Mataito and the Pian type, the Pueri, Alo through, no Pian Waja, no, through
နေတဲ့နိုင်ငံကိုပြန်သွားကြတယ်နိုင်ငံလမ်းမှာပဲပါပြီးတော့သူက Alexander ဘီယန်ငယ်ရွယ်နဲ့တည်သွားတယ်ဒါကျွန်တော်အားလုံးသိတယ်ပေါ့လေအဲ့လိုသွားရင်းနဲ့သူကလမ်းမှာလည်းသူကျမကြီးချိုးတက်လာတယ်ကျမကြီးချိုးတက်လာတော့မသေးခင်မှာပေါ့သူ့ရဲ့တိုင်းပြည်ကိုသူရောက်တော့မယ်သူမသေးခင်မှာသူမရောက်ခင်မှာသူသေမယ်ဆိုတာသိတယ်သိတဲ့အခါကျတော့သူ့ရဲ့လူတွေကိုသူပြောပြတယ်မင်းငါသေသွားရင်ငါ့ကိုသုံးခုလုပ်ပေးပေါ့နော်ပထမတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ငါရဲ့ထန်းစဉ်ပေါ့နော်ငါသေသွားတဲ့အလောင်းရဲ့ထန်းစဉ်ကိုဒီမားတဲ့လူကဘယ်လိုလူဖြစ်ရမလဲဆိုတော့အကောင်းဆုံးဒေါက်တာဖြစ်ရမယ်ပေါ့အကောင်းဆုံးစေကူတာတဲ့ဆရာတယောက်ကငါ့ကိုထန်းစဉ်မားရမယ်ဒုတိယတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ငါတည်သွားရင်ငါရဲ့လက်ကိုဒီလိုရင်ဘတ်ပေါ်မှာတင်ထားလာမျိုးနဲ့ငါရဲ့လက်ကိုဒီထန်းစဉ်ရဲ့အပြင်ပေါ့လူတွေအားလုံးမြင်ရတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားမှာလက်ကိုချထားပြီးတတိယတစ်ခုကငါတို့တိုက်လာပါတယ်ဆိုတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေအားလုံးကိုငါ့ကိုလာကြိုပါတယ်ဆိုတဲ့ဒီတိုင်းသူပြည်သားတွေအားလုံးကိုတစ်ခုမကြံဝေပေးလိုက်လို့ပြောတယ် So why King Alexander mentioned want these three things to happen? So for the hand to be like this, right, and to be like this and not like this, it's because he said that I come with nothing, I go with nothing. So that's why he put the hand out. That means my hand is empty. I got nothing with me. That's number one. Number two, why did he wants the best doctors to carry the palanquin? He said, even though I'm so young, I'm supposed to die much later, but even the best doctors cannot save me. And I know from the association with the two farmers in India, I realized I also this wealth doesn't belong to me. So whatever I've conquered all this wealth, now I should distribute back to all my citizens because it belongs to them. So he had real realization, right, from the association of devotees. So to Babylon, don't go to the local level, no. Also, the Poman Zulako, the Lubata, the Lako Tala, the Baluzura. So about Biogenes to Bama Machine and Lama, but Lapala nebe, the local Labio, we get up there, good Lapala nebe to Pianga Makite, allow Biogen. Not to go up, no, the gay, a condo of Dadu, Baluma and doing a the other one, Nere, not to I made a condo say only she that I made it to the other one. Now, so to go out of Shizima by the alone, we be like Balujodas Rabalazo. Tu ye pain sai mu sa ba ma mashi bo di loka ma tu ya da de usa ba ma mashi bu di ya de a long ka di ya lu de pain ne usa be phit de so pyo chin ta so diတရားဉာဏ်တွေကိုသူဘယ်ရခဲ့တာလဲဆိုရင်ဒီဘုရားရှင်ရဲ့တာဝကတွေဖြစ်တဲ့ဒီလေသမားနှစ်ယောက်ပေါ့နော်ဒီဘာပဲပြောသူတော်စင်ပေါ့သူတော်စင်နေနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့စာစုတွေနဲ့တော့ပေါင်းဖော်လိုက်ရတဲ့အခါမှာသူကဒီအတွေးခေါ်ရပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာအသက်ကိုထွက်ခဲ့ရတယ်သူဖြစ်ပါတယ်တဲ့ So not only knowledge is important, the most important we need is association. တော့ဒီအသိဉာဏ်တစ်ခုပဲအရေးကြီးတာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတာတစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုကျွန်တော်ဘယ်သူတွေနဲ့ပေါင်းသလဲပေါ့နော်ဘယ်လိုလူတွေနဲ့ပေါင်းသလဲဆိုတာဒီကျွန်တော်ဘဝမှာအရင်အရေးကြီးတယ် Okay, so that's the first one. So I keep on going. The second one is knowledge as both. နောက်တစ်ခုကဗာလဲဆိုတော့ဒီဘုရားရှင်ကပထမနော်ဒီတရားဉာဏ်ကိုမီးလို့ပြောထားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့တရားဉာဏ်ကိုဘာလို့ပြောထားလဲဆိုတော့ဒီလေလို့ပြောထားတယ် So the material world is sometimes called Bhava Sagara, or an ocean of birth and death. If a man falls into the ocean, he can never cross the ocean alone, no matter how skilled a swimmer he may be. But if he can get the help of a well-built boat, he can save himself from drowning. So လူတယောက်ကပေါ့နော်ဒီသမုဒ္ဒရာတွေကိုကြာသွားတဲ့ခါကျရင်သူဘယ်တော့မှသူတယောက်တည်းရေမကူးနိုင်ဘူးပေါ့သမုဒ္ဒရာတွေကြာလို့ကသူတယောက်တည်းဘယ်တော့မှရေမကူးနိုင်ဘူးအဲ့ဒီမှာဘလောက်ပဲကောင်းပြေကူးနိုင်တဲ့လူပဲဖြစ်သမုဒ္ဒရာကိုသူမကြော်နိုင်ဘူးဒီလောကကြီးကိုလည်းဗာနဲ့တင်စားပြီးပြောလဲဆိုတော့မွေးချင်းတေချင်းအိုချင်းနာချင်းဆိုသမုဒ္ဒရာလို့တင်စားပြောကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာတကယ်လို့တင်မောလေကောင်းကောင်းတစည်းရှိမှသာလျှင်သူကတော့ကူးနိုင်မှာဖြစ်တယ် So Krishna says in the Gita 4.36 that transcendental knowledge is like the boat that can help you cross over this material ocean of nescience. So အခန်းလေးပါဒ34မှာနော်ဒီရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော် Krishna ကိုယ်တိုင်ကဒီမွေးချင်းတေချင်းအိုချင်းနာချင်းဆိုတဲ့နော်အဝိဇ္ဇာဖုံးနေတဲ့နော်ဒီသမုဒ္ဒရာကြီးကိုမဖြတ်ဖို့တော့ဒီနော်ဒီတင်မောတစည်းဆိုရင်နော်တရားဉာဏ်ဆိုတဲ့တင်မောတစည်းရှိတယ်ဆိုရင်နော်လေတစည်းရှိတယ်ဆိုရင်ဖြတ်နိုင်တယ်လို့ပြောတယ်တဲ့ Krishna ကိုယ်တိုင် So actually our stay in the material world is caused by our material desires. And the root cause of material desires, as Srila Bhaktivinoda Thakur explained, is avidya or ignorance, which is defined as forgetfulness of this truth. I'm the eternal servant of Krishna and part and substance of Krishna, which means we are always part of Krishna's plan. So ကျွန်တော်တို့ဒီလောကကြီးထဲမှာနော်ရှိနေပါတယ်ဆိုတော့အဓိကအကြောင်းရင်းကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့လောကီမှာရှိတဲ့စန္ဒတွေပေါ့နော်
ဒီဆန္ဒတွေအားလုံးရဲ့အရေးကြီးဆုံးသောအမြင့်တွယ်တဲ့ဥစ္စာကဘာလဲဆိုရင်တဲ့တိမနုထာကုရဘာပြောလဲဆိုရင်အဝိဒ္ဓပေါ့နော်အတိညာမရှိခြင်းပေါ့အဝိဇ္ဇာဖုံးခြင်းပေါ့အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာဖုံးခြင်းဆိုတာဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဟာထာဝရတည်ရှိတဲ့သူတယောက်ဖြစ်တယ်ဘုရားရှင်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဟာအလွန်သိငယ်တဲ့အာတမတစ်ခုဖြစ်တယ်ဘုရားရှင်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုကျွန်တော်မေ့သွားတဲ့အခါကျွန်တော်ဟာဒီထဲမှာတန်တရားထဲမှာကျွန်တော်အမြဲတမ်းလည်နေရတာဖြစ်တယ် So I just want to stress a bit of that part. I mean, we all know servant, right? We all serve. We all know we are eternal servant. But I want to stress a bit of the part and parcel, which is very interesting. We are all part of Krishna, just like the hand is or the feet is part of this body, right? So it means if we are part of Krishna, that means whatever Krishna do, whatever Krishna's plan, we are actually part of it, right? So actually we are part of God. So and whatever God does, actually we're part of what He wants us to do. So if we realize this little detail, part and parcel, then we know just like if we are hungry, all the hand and the leg and the mouth and the eyes and the ears, everything do just for the pleasure of the stomach. So then we know that whatever, if when we realize this simple analogy, then we know Krishna is our eternal Father, we are part and parcel of Him. Then we will do whatever it takes to be part of it. Okay? But unfortunately, at the moment we forgot. That's all. ကျွန်တော်ကပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီဘုရားရှင်ကြေးကျွန်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုတော့ကျွန်တော်အများကြီးမပြောချင်ဘူးဒါပေမဲ့ဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းဆိုတဲ့ကိစ္စလေးကိုကျွန်တော်ပြောပြမယ်ကျွန်တော်တို့ကဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းနေဖြစ်တယ်ဥပမာကျွန်တော်လက်တွေဆိုတော့ပါဆိုလက်ကကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်ကိုရဲ့အစိတ်ပိုင်းလို့ပြောကျွန်တော်တို့ကလည်းဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့စန္ဒဘုရားရှင်ရဲ့ plan မှာကျွန်တော်တို့ကအစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဘုရားရှင်ကရစ်နာကဘာလုပ်မလဲဆိုတဲ့ကိစ္စတွေမှာကျွန်တော်ကအဲ့ဒီမှာအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ပါနေတယ်တဲ့ဥပမာပြကျွန်တော်ဘိုက်စားလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့လက်တွေခြေတွေမျက်လုံးတွေပါးစပ်တွေအားလုံးကဘိုက်စားတယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုလုပ်ဖို့တော့ကိုသွားပြီးတော့ဘိုက်ကိုဖြစ်ရတယ်လို့ပဲပေါ့ကရစ်နာရဲ့ plan အကြီးထဲမှာကျွန်တော်ကအစိတ်ပိုင်းတေးသေးလေးတစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းတေးသေးလေးကလည်းကျွန်တော်ဝင်ပြီးတော့ပါရတယ်ဆိုတဲ့အနေဒါဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သိရမယ်အဲ့ဒီတေးသေးလေးကိုကျွန်တော်နားလည်ရင်ကိုကျွန်တော်ဘဝမှာတော်တော်လေးကောင်းနေပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကမေ့နေကြတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြဿနာတက်နေတာ So transcendental knowledge revives our lost memory of being a servant of Krishna and part and parcel of Krishna. တကယ်လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ကကျွန်တော်တို့ဘာပြန်နှိုးကြောင်းလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဟာဘုရားရှင်ရဲ့ကြေးကျွန်တွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကို Krishna ရဲ့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့နှိုးကြောင်းကျွန်တော်တို့သင်ပေးပါတယ်တဲ့ And definitely it can immediately award us liberation from the ocean of birth and death if we understand or realize this knowledge. တကယ်လို့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုနားလည်လာပြီဆိုရင်နားလည်တာနဲ့တစ်ချက်ချင်းပဲကျွန်တော်တန်တရားကနေလွတ်မြောက်ခြင်းကိုအဲ့ဒါပေးနိုင်တယ် Okay, so number 3, knowledge as torchlight. ပြီးတော့နောက်ထပ်ဒီဥမာတစ်ခုပေါ့နော်ကရစ်နာကိုပေးတဲ့ဥမာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့တရားဉာဏ်ဒီဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ဓမီနဲ့တူတယ်ပေါ့ So compared to actually our eternal blissful existence, right, which is who we are supposed to be, life in the material world is groping around in the darkness, in ignorance of our constitutional position. As soon as we begin our conditional life, we forget our real identity and get lost in the temporary pain and pleasure of this world. Having spent lifetime in the darkness of the material world, we have forgotten the life of enlightenment in the spiritual world. ကျွန်တော်ဒီလောကီကိုရောက်ပြီးတာနဲ့တပြိုင်နက်ကျွန်တော်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဘုရားရှင်အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကမသေးတဲ့လူတွေဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတွေအားလုံးမေ့သွားကြပြီမေ့သွားပြတော့ကျွန်တော်ကဒီထိန်းချုပ်ကံဝိညာဉ်ဆိုတဲ့ဘဝခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုရလာတဲ့တပြိုင်နက်ကျွန်တော်ကဘာအောင်မှာပဲအသက်ရှင်နေဆိုတော့အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့နာကျင်မှုရဲ့အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အရသာပေါ့နော်ပျော်ရွှင်မှုရဲ့အဲ့ဒီပုံမှာပဲမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကအသက်ရှင်နေကြတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတွေအားလုံးကိုမကြော်နိုင်ဘူးဖြစ်နေတာ But it's not easy to come out of darkness. Years of lone struggle will never lead us out of it. What we need is torchlight, the illuminating lamp of knowledge. That's how Krishna underscores the importance of transcendental knowledge in the Bhagavad Gita. For devotees who are constantly engaged in loving devotional service to Lord Krishna, obtaining transcendental knowledge becomes very easy. Krishna personally destroyed the ignorance in their lives by providing this torchlight. He promised this in the Gita in chapter 10, text 11. So
kind of say Balasan Malaysian Biada, Krishna, no Didi, Una Jonopi among my money, my Jani, there's like Yotra along Blewo. And in my money, and the Yotra Bus like no Nepal Miazo, Paul Miazo, Juzani, the Miao. And maybe Ashin Krishna, a John Utila, as a logo that the Anya Utila, the Dioka, Ashin Krishna, Seva Lola, maybe Ashin Krishna, Bhakti Lola, Adi Bhakti Lola, the Dugo, Krishna Kuranga Babilozo, Adi Aweza. Among Quenine, a lane daku, two good and what the onion said, the same to an old and Tom Bido, the onion and the Sandy, my mom, Quemudo, Univedes, like it's all, a kind of say Parasan Male, Chimbia Tabare. So in the verse 10.11, it says, to show them those who are constantly devoted to serving me with love, special mercy, I dwelling in their heart, destroy with a shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. The kind of say Parasan Male to Chimbia. The Piatanari Alo Modia, Mamma Mia, Neusari, no ways are pony as like Isari Alo would Nakuranga, through a nice Siva Lola Kajang, Nakura through a 2 meter paid in it, through and Lola man, Navy, through Diana and baby, my mom will claim you a Mandiago, Miyamoto, Nakuni women, Krishna could impure Hari. So I just give you an example. During Lord Chaitanya's tour of South India, he met a simple Brahmana who was engrossed in reading the Bhagavad Gita. While reading, tears would glide down his cheeks, and his hair stood on end in ecstasy. When Lord Chaitanya asked the Brahmana why he was crying, the Brahmana replied, whenever I sit down to read the Gita, the form of Lord Krishna as Parthasarathi, Arjuna's chariot driver, appears in my heart. As soon as I see this form, I immediately remember how the Lord is Bhakta Vasala, especially kind to his devotees. And this thought makes me cry. So I do the Anepata video, no, Jobiaba, so Chaitanya Mahaprabhu, Tom Mine with Wabido, no, Key to get a chain, no, I'm a Brahmana Dio, the Brahmana Dio got the Janza Pine, and the moon, our moon, or Chaitanya Mahaprabhu made a Pajong moon, and Lumina. So we are the more wooden have a what it out, when I done the advantage about what we did. Yashin Krishna would claim all be the Pata Sardi at what we did. The law Chimia, the Yashin Kuran, one, but 2 years, not alone chipper is the Bhakta Tokudwa. But you will claim on way now, dear Kajapayashi, and they came Bhakti who loaded to go back to Vatsala, Imatama, or Chinatana chicken to Pipala, so to Tira Kama to her, Yay, Chala, so we don't do it in a Mabru, Shimbiade. So Lord Chaitanya Mahaprabhu was extremely pleased upon seeing the devotion of this Brahmana, and he told him that he had perfected his reading of the Bhagavad Gita. So Chaitanya Mahaprabhu, I do a beautiful out, and the watcher like a whole day, Dia Janza, a Dika Panda and Davivo, Kamiaha, no, the Janza Lila Mugo, Kamia, a two table, no PPS on a single Yao Davi, Chaitanya Mahaprabhu, and Brahmana of Yogi, I Brahmana, don't want some. Okay, so that ends number 3. Now we go to number 4. Knowledge as sword. Sword. S-W-O-R-D. Uma Legu Bida, Uma Togu Bida, me, Lee, or Torchlight, Bida. I would know not who are about Tavo, not Tadwan and Piopiare, the Tianya Mutane to the. Okay. So when a plant grows in a field, right, many weeds grow around it, and they consume most of the water and nutrients fed to the original plant. We then need a sharp cutting tool to remove all the unwanted weeds. We can choke the plant to death. So, Jono Bani by the side is like a Mabavio, or Panja decided a Machan decided a Majono, Luginos are a site. I mean, I use a Papalematon, Nuevenia, Miena, when we don't show me that. I Nuevenia Baloja. I wouldn't know Cyber as a Piniana in Mavesre, or the Ahara that the Alo would draw and if you Yuaja, you have your draw, no, Ashi on Lujarabo. So, Jono Balobulu, Jonoma, no. Chon Tamiare, no Pisibushi, Jono, Alari Alon, Shame Bido, no, when I don't side had a penny would have your living Bido, Mateo, or Jono, Alone, I would go to Chon Tatane, no Pisibushi loaded. So, similarly, when a living entity begins the practice of Krishna consciousness, he is cultivating the creeper of devotional service. The process of hearing about Krishna and chanting his holy name provides water and nourishment to the plant. But very soon, weeds begin to grow in the form of various desires for material enjoyment, like objects of enjoyment, name and fame in this world, heavenly pleasure, or even mystic yogi's powers. So, you know, the active change and I come out, you know, Savio change and the Babila, you know, Malula, I tell you, Yaula, you know, Luama, you know, Logi, Kanzalo, Yaula,
နောက်နတ်ပြည်ကိုသွားပြီးတော့ခန်းစားလို့စေရောက်လာနိုင်တယ်ပြီးတော့ပါဝါတွေပေါ့အာဏာတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်မှရှိတဲ့အဆောင်ရောင်တွေလိုချင်တဲ့စိတ်ပေါက်လာတဲ့အဲ့ဒီမဟုတ်တဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်လိုချင်ဘုရားနဲ့ဝေးစေတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ကပေါ်လာတတ်တာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုတန်ရှင်းလုပ်ဖို့တော့ကိုကျွန်တော်မှလက်နက်တစ်ခုရှိရမယ် Even doubts can arise in our mind due to lack of philosophical conviction. These things distract our attention from the main goal, and our desire for pure devotion is choked to death. ကျွန်တော်တို့မှာတန်တရားတွေလည်းဝင်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တကယ်တမ်းဆိုရင်လုံနေဘာဖြစ်လာလဲဆိုကျွန်တော်ကဒီ philosophy ကိုတည်တည်ချာမသိတဲ့အတွက်အတွေးခေါ်ဒသနာတွေကိုသိချာနားမလည်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်မှာတန်တရားတွေဝင်လာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တကယ်သွားရမယ်ပန်းတိုင်ဖြစ်တဲ့ဘုရားရှင်ဆိုတဲ့ Krishna ဆိုတဲ့ပန်းတိုင်ကနေပြီးတော့ချော်ထွက်သွားနိုင်တဲ့လမ်းစဉ်တွေကိုပို့ပေးမယ်အနောက်ရှက်တွေအများကြီးပြပြီးတော့ကျွန်တော်တခါတည်းအဲ့ဒီအနောက်ရှက်တွေအဲ့ဒီတန်တရားတွေကြောင့်တခါတည်း level ညစ်တို့ပြပြီးတော့တခါတည်းကျွန်တော်လိုချင်တာတွေမရခင်မှာကျွန်တော်အသက်ထွက်သွားနိုင်တယ် And this is true from my experience. I've been 20 over years in Krishna consciousness, right? Because as we purify ourselves, we got no more karma reaction. Things, we start to get things. We start to get followers. We start to get people listen to our class. We got praise. We get some name and fame. We get position. And these things can actually distract our pure devotional service. ကျွန်တော်ဖြူစင်တဲ့မေတ္တာလို့ကြွေးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အာယုန်တွေပေါ့ကျွန်တော်အာယုန်တွေကဟိုရောက်ဒီရောက်နဲ့ကျွန်တော်အာယုန်တွေကနေပြီးတော့ဒီဖြူစင်တဲ့မေတ္တာလို့ကြွေးရတယ်ဆိုတဲ့နေရာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုသွေးဖယ်သွားအောင်အများကြီးလုပ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့ So this sword of transcendental knowledge can come to our rescue. Krishna urges us to use this sharp sword to cut all the ways of material desire and thus be situated in our real position. In that way, we can attain the ultimate perfection. ဒီလောကီဆန္ဒဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာပေါ်ထွက်လာကရစ်နာဘာပြောလို့ဆိုတော့အင်မတန်မှခြုံတက်တဲ့ဒီတရားဉာဏ်ဆိုတဲ့ဓာတ်သွားနဲ့ဖြတ်ပစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကလောကီဆန္ဒတွေအားလုံးကိုဖျက်ဆီးပစ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ရဲ့အဆင့်အမြင့်ဆုံးဖြစ်တဲ့ဘဝရဲ့ပန်းတိုင်ဖြစ်တဲ့နေရာကိုရောက်အောင်လာခဲ့ပါရောက်အောင်သွားပါဆိုပြီးတော့ကရစ်နာကဒီမှာကျွန်တော်တို့ကိုပြောထားပါတယ် So in the Bhagavad Gita 4.42, chapter 4, text 42, it says, therefore, the doubts which have arisen in your heart of ignorance should be slashed by the weapon of knowledge. Armed with yoga, O Bharata, stand and fight. ဒါကြောင့်ဒီဘဂဝတိတာမှာလည်းကရစ်နာပြောထားတယ်ပေါ့နော်။ဒါဘာမှစဉ်းစားမနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီလိုအမိုက်မောင်တွေးတဲ့အတွေးတွေကိုနော်အတွေးတွေကြောင့်တွန့်ဆုတ်မနေဘဲနဲ့နော်ဒီတရားဉာဏ်ဆိုတဲ့နော်ဓာတ်သွားနဲ့မကောင်းတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုဖျက်ထုတ်ပြီးတော့နော်ရအောင်စစ်တိုက်ပါဆိုပြီးတော့ကရစ်နာကအဲ့ဒီမှာအကြံပေးထားတာကိုတွေးလိုက်မယ်တဲ့ So I finished the 4. So ultimately, knowledge keeps Maya away. So နောက်ဆုံးပြောချင်တာကတော့ဗာလဲဆို၄ခုလုံးပြောပြရပြီပေါ့နော် knowledge ဆိုတဲ့တရားဉာဏ်ဟာမာယာလို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ loki အတွေးခေါ် loki စန္ဒတွေအားလုံးကိုခက်ဝေးမှာထားအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်တဲ့ So meditating on the above 4 aspects of transcendental knowledge should make us realize the importance of cultivating it. Without knowledge about Krishna, one cannot steadily advance in devotional service. Our faith in the process will remain weak, and thus we are prone to become victims of Maya. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Krishna အကြောင်းကိုသိချာနားမလည်ဘူးပေါ့နော်အတွေးခေါ်ပိုင်းဆိုင်ရာသိချာနားမလည်ဘူးဆိုရင်လောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ဆိုတော့သိချာမသိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ကကိုယ်တိုင်သိချာမသိတဲ့ဖြစ်တယ်မသိဘဲနဲ့ရှောက်ပြီးတော့လုံနေတဲ့အခါကျရင်လုံနေတဲ့ဥစ္စာတွေကကြာလာရင်ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်မျိုးဖြစ်လာမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကလောကီမှာရှိတဲ့ဥစ္စာတွေပေါ်မှာကျွန်တော်ကပို့ပြီးတော့သဘောကျလာမယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဥစ္စာတွေအားလုံးကကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာ attraction ဖြစ်လာပြီးတော့ကျွန်တော်ကလမ်းသွေဖယ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကလောကုတ္တရာတရားဉာဏ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုသိသိချာချာနားလည်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကအဲ့ဒါကိုအာယုံပြုပြီးတော့အမြဲတမ်းရှုမှတ်နေဖို့လိုပါတယ်တဲ့ So our faith, Srila Prabhupada would constantly emphasize the need to study scriptures that are Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, the foundational books of our Krishna consciousness philosophy. Serious aspirants must somehow acquire this knowledge either through study, hearing, or chanting. So Srila Prabhupada ကျွန်တော်တို့ဗာသင်ပေးလဲဆိုတော့ဒီ Krishna တို့ကိုတကယ်ပေါ့ seriously တေချာလေ့လာခြင်းတဲ့လူတွေက Bhagavad Gita တို့ Srimad Bhagavatam တို့အဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုတေချာလေ့လာရမယ်တဲ့ ဒီကြလေ့လာတဲ့အခါမှာတော့ကိုယ်တိုင်ဖတ်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းကိုယ်တိုင်နားထောင်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းရွတ်ဆိုတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့တရားကိုတိတိကျကျလေ့လာလိုက်စားတဲ့လူမှသာလျင် Krishna တို့တိကိုတေချာကျင့်ကြံနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျမ်းစာကိုမဖတ်ဘဲနဲ့တော့ဘာမှမဖြစ်နိုင်ဘူး Okay, so I'll finish with one last verse from Sukadev Goswami in the Srimad Bhagavatam, verse 23.12. Transcendental knowledge in relation with the Supreme Lord Hari is knowledge.
resulting in the complete suspension of the waves and whirlpools of the material modes. Such knowledge is self-satisfying due to its being free from material attachment, and being transcendental is approved by authorities. Who could fail to be attracted? ကျွန်တော်ဘာဝတမှာသုဒေကိုစာမီကိုယ်တိုင်ပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဒီဘုရားရှင်ရဲ့တရားဉာဏ်ဆိုတာဒီလောကီရဲ့နော်ဒီဆွဲဆောင်မှုတွေအားလုံးရဲ့ပြင်ပမှာရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုတကယ်လေ့လာပြီးတဲ့သူကသူ့ကိုယ်သူအရန်ကိုပျော်ရွှင်မှုကိုသူ့ကိုသူအထဲမှာရရှိနေပြီးတော့ဒီလောကီမှာရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုဆွဲဆောင်မှုကိုသူလုံးဝလွန်ဆန်နိုင်တယ်အဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုကြော်လွန်နိုင်တယ်ဒီတက်ပို့ပြီးတော့ဥစ္စာကိုဆွဲဆောင်နိုင်တဲ့ဥစ္စာဘာရှိအောင်ပါလဲအဲ့တော့သုဒေကိုစာမီကိုယ်တိုင်ပြောထားပါတယ် So Bhakti Maharani, Bhakti Devi, right, always have two sons following her. Who are the two sons? The son is one is Jnana and one is renunciation. Right? I don't know what I say in Sanskrit. So Jnana means knowledge. Vairagya. Jnana and Vairagya. So one is knowledge and one is renunciation. Renunciation from what? Renunciation from the material, most of nature, material situation. So if we have Jnana, knowledge, and detachment from this material world, then we will have Bhakti. So Bhakti Maharani လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဘုရားရှင်ကိုချစ်မြတ်လို့ဆိုလုပ်ကြည့်ပြုခြင်းဆိုတဲ့နော်ဒီမေတော်ရှိမှာတဲ့တားနှစ်ယောက်ရှိပါတယ်တဲ့တယောက်ကတော့နော်ဒီ Gyana လို့ခေါ်တဲ့တရားဉာဏ်ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ယောက်ကကျတော့ Vairagya လို့ခေါ်တဲ့ renunciation ပေါ့နော်ဆွလို့ပဲခွာခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်ကကျင့်ကြံရမှာဖြစ်တယ်နော်လောကုတ္တတရားဉာဏ်လည်းရှိရမယ်လောကုတ္တတရားဉာဏ်ရှိုံနဲ့မကောက်ဘူးအဲ့လောကုတ္တတရားဉာဏ်ကိုအသုံးချပြီးတော့ကျွန်တော်ဆွလို့ပဲခွာမှုကိုလည်းကျွန်တော်တည်ဆောက်ရမယ် Okay, so that ends my class. I think I saw you a little bit over. My apologies. So thank you very much for the opportunity. I hope that there is what I say is to what is correct. I don't know. So thank you very much. So if there's any one or two questions or any comments, you can ask. Very inspiring lecture. Thank you very much. And we are like we are flowing with you. We are flowing with you, and we are flowing with the transcendental knowledge. Especially the story and the way of your presentation is very inspiring, bro. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for the opportunité. Thank you. Yeah. မေးခွန်းရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာမေးခွန်းမေးကြရှိရင်ပြောပါဒါမှမဟုတ်လဲ chat box ထဲမှာရေးလိုက်တယ်ဆိုလဲကျွန်တော်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်မေးပေးပါ So there is a question in the chat box. I will read first. Okay. So first question is that if somebody is living in an environment where there is not much people who are practicing bhakti, so he is living in that kind of a situation, but they are not encouraging or they are not discouraging him, but still he is now starting to do the bhakti. So he loves Krishna, but he doesn't love Krishna as much as he is supposed to do. So he is just now doing, small service, and he has also some work also. So bhakti for bhakti, he cannot give much time. So there are three problems. One is he is living in a different environment. The second thing is he is just starting bhakti, so he cannot love Krishna as much. So he just do the small seva. So the third thing is he has to do the work. So he cannot give much time for the bhakti. So these three things, which problem you think that he needs to solve first? So you are a young man, Lemington, right? You are a young man, and you need, right, also to work, because we need to have some income also in our life. Otherwise, we will struggle, because this material is how is it? We need to have some money. So we need to work. That's part of the material, and that will take a lot of your time because of work. Of course, you need other things also, eating, sleeping, and all that you need there. So whatever little time you can spend for Krishna. That's why in the Gita says there's two railway track, right? Two track. One is material, one is spiritual. So let's say in your age, material is always there, and it will be very, very, very strong in the present moment. Spiritual might be very weak, and because you're just starting, obviously very weak. But don't give up. Keep on continuing as you go further and further deeper into your life. As you get older, then what happens? That this will grow. Right? Spiritual will grow because you start getting taste. See, at the moment, your taste is not there yet. So once you get taste, then you want more of this, more. And this one will start slowing down, right? You become more satisfied.
Krishna will take care of you. You have less karmic problem. So this thing is always there, and then you become more happy. So this will keep on pushing. And then regarding preaching and meeting people, all that. First, you look after yourself. You cultivate nicely, take care of your sadhana, take care of your own self. Then eventually what happens? Right, when you become knowledgeable, become strong, and then what happens? Then you can deal with outside people, because outside people is also, Krishna sending them to you or Maya sending them to you. So in whichever way, because sometimes if you're not steady, Maya will send someone to distract you. But if you're steady, then Krishna will send someone for you to preach. So it's all depends on your time. So you're young, okay, progress slowly. If you're old, then I will tell a different thing. So အခုဒါငယ်တဲ့ကလေးဆိုတော့เนาะသူကအဖြေတစ်မျိုးပေါ့เนาะဘာလို့လဲဆိုတော့အလုပ်လုပ်ဆရာရှိရလဲလုပ်ပါပေါ့เนาะပတ်စံမရှိဘူးဆိုရင်မရဘူးဒီလောကမှာအလုပ်ကเนาะလုပ်ကိုလုပ်ရမယ်မဟုတ်ဆိုရင်ရက်တီဖို့မလွယ်ဘူးပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီလောကရဲ့သဘောတဘာဝအဲ့လိုပဲပေါ့เนาะပျက်စီးသွားနိုင်တယ်ပေါ့เนาะဝင်မရှိဘူးဆိုတော့အဲ့တော့အလုပ်လုပ်ဆရာရှိရလုပ်ပါဒါပေမဲ့ရတဲ့အချိန်လေးကိုကိုယ့်ရဲ့ bhakti ကိုလုပ်ပါရသလောက်စေပါလေးကိုလုပ်ပါเนาะဒီမိသားလန်နှစ်ခုလို့ပေါ့เนาะတစ်ခုကဒီဘက်ကလောကုတ္တရာလန်တစ်ခုကလောကီလန်တော့ကအချိန်အများကြီးပေးရတာမှန်တယ်လောကုတ္တရာလန်တော့ကိုရသလောက်အချိန်လေးပေးပါတပြေးအဲ့လောကုတ္တရာကိုပေးတဲ့အချိန်ကတပြေးပိုများလာလိမ့်မယ်ပို့ပြီးတော့ခွန်အားတွေရှိလာလိမ့်မယ်အချိန်တစ်ခုပေးရမယ်ချက်ချင်းကြီးတော့ဘာမှမဖြစ်နိုင်ဘူးပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့တပြေးလှုပ်တာလားများလာတဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့တပြေးကိုပြေးဝလာလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကကိုအရင်တီဆောက်ပါတယ်နော်သာသနာလုပ်ပါပတိစိတ်ပါမနတ္ထပါပရသစားပါနော်သူတော်စင်နဲ့ပေါင်းပါစံဃလုပ်ပါအဲ့ဒါတွေကိုအရင်တီဆောက်ပါကိုအရင်တီဆောက်ပြီးတော့မှပဲလူတွေကိုနော်ပရချာလုပ်ပါတဲ့ဘာလို့ဆိုတော့တခါလေကျရင်ကရစ်နာကကျွန်တော်တို့ကိုလူတွေပို့ပြီးတော့ပရချာလုပ်စေခြင်းလိုမျိုးတခါလေကျရင်မာယာကလည်းကျွန်တော်တို့ရှိကိုလူတွေပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှိတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုဆွဲဖျက်ပလိုက်တာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်ကိုအရင် steady ဖြစ်အောင်အရင်တီဆောက်ပါပြီးတော့မှပဲသူများကိုရှင်းပြဖို့သူများကိုပရချာလုပ်ဖို့လုပ်ပါကရစ်နာပို့လိုက်တဲ့လူတွေဆိုတော့ကျွန်တော်ကပရချာလုပ်လို့ရတယ်တခါလေကျရင်မာယာကပို့လိုက်တဲ့လူတွေကျွန်တော်ရဲ့ရှိတဲ့ဥစ္စာမှာပျောက်သွားမယ်ကျွန်တော်ရှိတဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးပျက်စီးသွားမယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားမယ်ဆိုတော့အဲ့တော့နော်ဒီအောင်ပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ငယ်သေးတဲ့အတွက်တော့ဟုတ်တယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်တကယ်လို့လူကြီးတယောက်ကမေးတယ်ဆိုတော့သူကနောက်တစ်မျိုးပြောရင်လည်းပြောမှာပေါ့လေ So not a new So you do all the foundational things first. At the present moment, you're still early, still very young. The foundation is chanting, reading, association if you can, right? Then you do this foundation and you build on it. You see, Krishna consciousness is not a sprint. It's not 100 meters. It's a marathon. It takes time. Right? It's slowly. So in fact, it's better to be on a marathon because you do it slowly. You slowly understand more. Because first, we must equip ourselves with all this transcendental knowledge, with purity and with taste. Then, when we deal with other people and deal with the situation and all that, then you can handle it, whatever comes, whether good or bad, whether negative or positive, whether problems or no problem. So you can handle it. If you are not strong yourself, not steady yourself, then what happened? Then you will be very easily affected. Like I said, Maya will come and attack you, and eventually you're lost. Oh, gee, this looks nice. Gambling looks nice. Oh, it looks good. Eating meat. Oh, it's wonderful. So now you equip yourself. Prasadam, right? Most important, have prasadam, right? Prasadam, chanting, association, reading a little bit. Then you get it. So ကျွန်တော်တို့ foundation ပေါ့နော် foundation ကိုအရင်တည်ဆောက်ပါပေါ့နော်အခြေခံအုတ်မြစ်ပေါ့အခြေခံအုတ်မြစ်ကစာဖတ်ရမယ်ပရိစိတ်ရမယ်စာသူတွေနဲ့ပေါင်းရမယ်သူတော်ကောင်းတွေနဲ့ပေါင်းရမယ်ဆိုတော့ဒီဥစ္စာတွေကိုအရင်တည်ဆောက်ပါအဲ့လိုတည်ဆောက်ပြီးတော့ကိုအထဲမှာတေးသေးချာအုတ်မြစ်ချလိုက်တဲ့အခါကျတော့မှကျွန်တော်ကလမ်းကမလွဲပါဘူးအဲ့တော့ငယ်သေးတဲ့ကမှကျတော့ကျွန်တော်တပြေးတွိုင်းနဲ့အများကြီးတွေးအောင်ပါပေါ့ဗျာအများကြီးတွေးတဲ့အခါကျရင်တခါလေကျရင်ကိုက foundation ကိုကောင်းတေးသေးချာမခိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်တပြေးလူတွေကဘာဖြစ်လို့ကျတော့ဒီအပြင်လောကရဲ့ဆွဲဆောင်မှုပေါ့နော်အပြင်လောကရဲ့ဆွဲဆောင်မှုကနောက်ပိုင်းကျရင်ဘာဖြစ်လို့ဆိုကောင်းတယ်လို့ထင်လာလိမ့်မယ်အသားငါစားတာကောင်းပါတယ်လောင်းကစားလုပ်တာကောင်းပါတယ်မူရစေဝါသုံးလို့ဆိုတာကောင်းတာပဲအဲ့တော့လောကုတ္တတရားဉာဏ်နဲ့တော့ဒီအတွေးခေါ်ကကျွန်တော်ရဲ့ယင်ထဲမှာတကယ်ကို foundation တေချာမချထားဘူးဆိုရင်ဒီဥစ္စာတွေအားလုံးရဲ့ဆွဲဆောင်မှုအောက်ကိုကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့သဘောကျလာမှာပဲပေါ့ဒါကြောင့်ကိုအရင်တေချာလေးအရင်တီးဆောက်ပါပေါ့နော်အဲ့လိုတီးဆောက်လာတဲ့အခါကျရင်တော့ကောင်းလာမှာ Okay, don't rush, don't give up. You're very fortunate. Take your time. Krishna consciousness is very practical. Right? It's not like it's dead. It's very practical. You go with how you are doing yourself. Don't follow. Don't need to imitate. You go in your own pace. Krishna likes each and every individual to be different. So Krishna နှုတ်တတိဆိုတဲ့မာရသွန်ပြေးလို့ပဲတဲ့နော်မိသားတရားပြေးပွဲပေါ့အတကုံပြေးဖို့တော့ကမာရသွန်ပြေးပွဲဆိုတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းပြေးရတယ်နော် Krishna ပြီးတော့နော်သူများတွေကိုကြည့်ပြီးတော့
နော်မယောင်နေတဲ့ကိုယ့်ရဲ့နော်အတိုင်းတာနဲ့ကိုသုံးပါတယ်နော်ခရစ်ယာန်ကတယောက်တယောက်ချင်းစီရဲ့တီးခြားအရေးချင်းကိုပို့ပြီးတော့သဘောကျတယ် Okay, he doesn't want you to be Rashi Sekha. He wants you to be your own special because Krishna likes different varieties. မင်းဟိုတဲ့တော့ရစိတ်စေကမဖြစ်စေချင်ဘူးတဲ့ခရစ်ယာန်ကတဲ့မင်းကိုမင်းပဲဖြစ်စေချင်တယ်ခရစ်ယာန်က Yes Okay. yes there's more hand raise yes မေးပါခင်ဗျာ Yes. Parvati, Hare Krishna. I like your name, Parvati. Hare Krishna. မကြားရဘူး Because on your speaker. အပန်း Speaker. ပိတ် Sound. ကျွန်တော်သိချင်တာပေါ့နော်တွေ့ဘူးခုနပြောရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဘဂဝန်ကိရှနာရဲ့အစိတ်ပိုင်းလို့သိလာတယ်ပေါ့နော်အစပိုင်းကျွန်တော်ဘတိလောက်တဲ့ချိန်မှာလဲဘဂဝန်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းလို့သိဒါပေမဲ့လောကုတ္တရာတရားညင်ပေါ့နော်ထင်သလောက်အဲ့လိုနှလုံးသားထဲကနေပြီးတော့မသိရအဲ့လောက်ပဲအဲ့လိုအတွင်းထဲထိအဲ့လိုမခံစားရဘူးပေါ့နော်အခုဆိုမဟာပရဝုလီလာတွေမှာဆိုဘဂဝဂီတာကမဟာကိရှနာကအဲကျုံးရဲ့အလဲကိုမောင်းပေးတယ်အဲ့လိုပေါ့အတွင်းထဲထိကိုတစ်ခါကျရင်ခံစားခြင်းတယ်ပေါ့နော်ဘဂဝန်ကဒီလိုမေတ္တာကြီးမားပါလားဒါပေမဲ့အဲ့လိုအတွင်းထဲထိကိုမခံစားရဘူးသိရအဲ့လောက်ပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲရော So the question is that that we are trying to read books and we get knowledge, transcendental knowledge. So transcendental knowledge, we are just surfacing through the transcendental knowledge, and we don't really feel the transcendental knowledge. Like suppose say that like Brahmana is reading the Bhagavad Gita, and he was just really feeling the Krishna inside and Krishna how it is. But now for us, we are not getting any kind of that kind of nectar in our heart or satisfaction or intimacy with Krishna. So why this is happening and why we are not able to taste the real nectar like this Brahmana and all. Yes. Because the Brahmana is on the rug, what do you call? One is the practice by rules and regulations. What's that? What's the name in Sanskrit? Sadhana. One is sadhana bhakti. Yeah. One is Ragunaga Bhakti. Yeah. So the Brahmana is already on Ragunaga Bhakti, so we don't imitate because they are special. So we are that's why we have to start with Sadhana Bhakti. That means we follow rules and regulation. We follow all the rules and regulation, follow the 4 principles, chanting 16 rounds, we were initiated and association and read the books. So that's why we do, because we have been in this situation for millions and millions of lifetime. And because of this one particular lifetime, we get some special mercy by devotee from Prabhupada or from his books, we become a devotee. So to get to the level of spontaneous and crying, reading the book and all that, and ecstasy and hair stand on end, we are not there yet. Even I 20 over 30 years, I'm also not there yet. I don't even have that, but I keep doing it, right? Because I know eventually, if Krishna give mercy, devotee give mercy, senior devotee give mercy, it will come. We must have that little faith that it will come. So it's there, right? Especially for pure devotees, for those spontaneous devotees. But we are doing sadhana. We are following rules and regulations. So rules and means that we can follow system, right? If you follow the system, eventually you get spontaneous. But the system got to be started first. So first we start with the system, with the sadhana bhakti. Then from there, gradually, when you grow, it will slowly come. You get a bit, little bit. Not much, little bit, but it will eventually come. So, general mare nakushi de takua sadhana bhakti, not gua raganuga bhakti bo. So, dieguna brahmana sura level di gua raganuga bhakti sura platform ho jao bi. Raganuga bhakti sura bale jo spontaneous devotional service bo. Spontaneous sura tu attain ka yo low you are amyo bane automatic nalong da ne ma pot thon la de bhakti bo. So aku general ye thabo thaba ka general bawa baw myaw mya swa loki sanda ni ne pi bi do takara nyip pat pe tu ni de kha ja ro di bawa ma di bhakti ko lou de sura do ma imatan ma kan kaung lo Prabhupada ye metta chi ma lo bhakta ye metta chi ma lo imatan ma kan kaung lo da di bhakti ko sa bi do thi twai kwin ya da bo no. So အဲ့ဒီဥစ္စာကိုကျွန်တော်တို့ကလောဘကြီးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့လုပ်လို့မရဘူးအခု तू ဆိုရင်လည်း तू နှစ်ပေါင်း30ရှိပြီပေါ့ तू လည်းအဲ့လိုအဆင့်ကိုမရောက်သေးဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ तू ကယုံကြည်မှုတစ်ခုနဲ့သွားနေရတယ်ခရစ်ယာန်ကမေတ္တာရှိလာမယ်ငါတို့ရဲ့ဒီ practice လုပ်ရမယ်စာသနာလုပ်ရမယ်ငါတို့လေ့ကျင့်ရမယ်လေ့ကျင့်ရမယ်ဆိုတဲ့ rules and regulation ပေါ့စီကံနေနဲ့လေရမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စတွေအားလုံးကိုလိုက်လှုပ်နေပြီးတော့မှတစ်ချိန်မဟုတ်တစ်ချိန်မှာတော့ဘုရားရှင်ကိုအဲ့လိုမျိုး
ခံစား권ကိုဘုရားရှင်ကပေးသနာတော်မူမယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်မှုတစ်ခုနဲ့သူကသွားနေရတာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုပါပေါ့ဘဝပေါင်းများဥစွာလုတ်ခဲ့တဲ့ဥစ္စာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်မေ့ပြီးတော့အခုချက်ချင်းပေါ့တခါတည်းဒီဘဝမှာပဲဒီလိုမျိုးဖြစ်ဖို့ဆိုတဲ့ကိစ္စတစ်ခုဟာတော့ဒါကျွန်တော်စိတ်ကူးရင်လို့မရဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပန်းတိုင်ကဘာဖြစ်ရမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်ချင်လဲဖြစ်လာမယ်မဖြစ်ချင်လဲမဖြစ်အောင်ဘုရားရှင်ကပေးသနာတော်မူတယ်ဆိုရင်ရမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဆင့်ကဘယ်အဆင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကသိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လှုပ်ရှားရှိတဲ့ဟာလေးတွေကိုကျွန်တော်တည်တည်ကြကြတောက်လျှောက်လှုပ်သွားဖို့လိုပါတယ်တဲ့တော့ပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့သာသနာဘဂတိကိုတည်တည်ကြကြ perfect ပေါ့နော်သာသနာဘဂတိကတကယ်ပြည့်စုံတဲ့အဆင့်ကိုတကယ်ရောက်လာတဲ့အခါကျတော့မှကျွန်တော်ကဟိုဘက်ကနော်ရာဂနုကဆိုတဲ့အဆင့်ကိုရောက်မှဖြစ်တယ်သာသနာကိုတော့မှကျွန်တော်တို့ကပြည့်ပြည့်ဝဝတကယ်တည်တည်ကြကြမလုံနိုင်ဘဲနဲ့ပဲတော့ဟိုဘက်ကဥစ္စာမျိုးအဆင့်ကိုကျွန်တော်တို့မျောလင့်လို့မရဘူးပေါ့နော် No, I can't use the whatever the spontaneous the symptom to share with you. I can share with you my own personal 20 over years of cultivating in Krishna consciousness and chanting and all that. I can share a little bit of what can happen. So when we practice, and after many years, you practice of whatever year, depending on one's own situation, because someone might be who have already been the past cultivating, and now they come in the high percentage, right? Someone might be already 60%, so they start with 61. So I know I start with 0, or maybe even less. I don't know. But as you progress along, what happened to you is that you get contentment, you get satisfaction, you get calmness, you get happiness internally, and I can tell you, your as you progress, your desire will be fulfilled quite easily. And you after some time you're very careful not to demand too much, because Krishna will give. So all these things will come. You will get a peaceful mind, peaceful consciousness. Family will be nice to you, right? But these are the result in my own Krishna practice. That family is nice. Situation is controlled. I wouldn't say it's not like going to be, but it's not no issue. So all these things will be there, and you are contented, right? You feel satisfied with whatever that comes to you, right? I mean, let's say for example, you are in Burma, I'm in Australia. Oh wow, Australia is nice, right? It's a wealthy country. See, yes, but the problem is still there, right? I'm staying in a nice country, just like this in a better jail. That's all. With a bit more comfort, right? But in Burma also, you can make use, if you become a devotee, it doesn't matter. Wherever you are, it's the same, right? Because you realize that what is the goal? The goal is that's why one might come to Krishna consciousness, one must know the goal. What is the goal? The goal is, I want to go back home to Krishna. In this time, I must finish it, I must return it, I must practice until I go back home. So don't worry about all these details thing. So you try, put the goal is there. So whatever you do slowly, it's all Krishna consciousness, right? And then in the end of the day, by the time come, I will try my best to remember Krishna and not to forget him. And only by the mercy of Krishna, he will give it to you. Thank you, okay? Bro. Thank you. And the balance of the Tishana Toma, no? Yeah, so to Babiola lesson, no. သူတကယ်ရာဂနုကဘတိရဲ့အရာဓာတ်တွေကိုတော့ तू ကလည်းအဲ့ဒီအဆင့်ကိုမရောက်သေးတဲ့ကျွန်တော်မပြောပြနိုင်ဘူးလေဒါပေမဲ့ तू သာသနာဘတိကိုနှစ်ပေါင်းများစွာလှုပ်လာတဲ့ခါကျရင်ဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုတော့ तू ပြောပြပါမယ်တဲ့သာသနာဘတိကိုတကယ်နှစ်ပေါင်းများစွာတကယ်ကိုလှုပ်လာတယ်နော်ပရိစိတ်လာတယ်မနက်ထလာတယ်နော်ကျမ်းစာတွေဖတ်လာတယ်လေ့လာလာတယ်စေပါလို့လဲအဲ့ဒါတွေအားလုံးလှုပ်လာတဲ့ခါမှာတဲ့သာသနာဘတိကိုတည်တည်ချာလှုပ်လာတာနှစ်ပေါင်းများစွာလှုပ်လာတဲ့ခါမှာဘာဖြစ်လာလဲဆိုနံပါတ်1ကိုယ့်ကိုတင်းတိမ်လာတယ်ကိုယ့်ကိုနော်ဒီ satisfaction ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်လာတယ်နော်လောဘမကြီးတော့ဘူးနော်အရာရာကိုသူတင်းတိမ်လာတယ်သူစန္ဒတွေအများကြီးလည်းမဖြစ်ချင်တော့ဘူးနော်ဘေးမှာမရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကလည်းသူ့ဘုံမှာကောင်းလာတယ်မိသားစုတွေကလည်းသူ့ကိုသဘောကျလာတယ်နော်ပြဿနာသိအများကြီးမရှာတော့ဘူးနော်ဒီသူတခုခုလိုချင်တယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စလည်းသူအများကြီးမလုပ်တော့ဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့သူတကယ်လို့လိုချင်တယ်ဆိုရင်ကရစ်နာကအဲ့ဒါကိုဖြည့်ပေးတယ်နော်ကရစ်နာကဖြည့်ပေးတာဖြစ်တဲ့သူအဲ့ဒီလိုချင်တဲ့စန္ဒတွေအားလုံးကိုသူကမလိုချင်တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကရစ်နာကိုခိုင်းတယ်လို့ဖြစ်မှာဆိုလို့ဒါသာသနာဘဂတိကိုတကယ်လှုပ်လာတဲ့ခါမှာဖြစ်လာတဲ့ဥစ္စာကိုပြောတာဆိုတော့အယံကိုတည်တည်ကြလှုပ်လာတဲ့ခါကျရင်အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်လာတယ်နော်ဒါပေမဲ့သူသိရမယ့်ကိစ္စတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ကတော့ကျွန်တော်ကိုဩစတြေးလျမှာနေဆိုတော့ကောင်းတယ်လို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဩစတြေးလျမှာလည်းပြဿနာတွေအများကြီးရှိတာပဲဆိုတော့ဗမာနိုင်ငံမှာပဲနေလို့ပြဿနာမရှိဘူးဆိုတာမရှိဘူးအကုန်လုံးမှာပြဿနာရှိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဘတ်တက်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့သွားမယ်နေရာကိုကောင်းထဲမှာထည့်တာပါ
Aku fit there, my people, Bapi and Yapi, Ari, Titili, Yamasan Lavane, who Losia Shida Osago, Titija, Senatija Lopa, no Prabhupada Yoda lands any along with Senatija Lainaba, who Tuaya Mania, Gonema Tedaba, Tuaba. No, the Jarema Penibare, no, the Tweak or the Alum Senzabane, the Gego low line, the Gego Pilames, or the lands and Tijaboshi did. And if you desire for it, Aguna General Pina in Edua, Krishna Baby, Krishna Pima Yam, Arojana Maya Deus, Debiabal, Krishna Mabidu, Tania Bibi, Matan Dew, or Tao in Baloam, Josiah. If you desire ecstatic symptom, it will come, right? Because you desire for it. But when it will come, that's Krishna's mercy. So the Galo Janoa, I love you, Raganuga Bhaktis, no Lakanari Uloji, Krishna, Paylim. Now we met Bechema Pameless Radi, Krishna never signed. So it depends on how surrendered we are, how much we give to Krishna. So Krishna is waiting. He's waiting. How much will you give me? If you give me 100%, yes, no problem. But if you give me 50%, I'll give you 50%. So Krishna says, Gita, right? I reward you according to how much you surrender. So the more we surrender, the more we get it. So we have to practice. General, below payments, general below 2 payments on the side. General Tia no pay to a general Tia no payment. General Gaza no pay, General Gaza. So General Belauti 2 Boma, Kolo Mushi level. Belauti surrender up shit level of Muti to a general payment. Star Gita Madapia. Now Belauti Colonel Colonel Sound Shamu, Pura Vida. You have the name of Parvati. Parvati is a great name. It's the wife of Lord Shiva. So eventually, by Shiva's mercy, Parvati's mercy, I'm sure you get Krishna, no problem. So the name no Shiva Mudami Pite, Parvati's and Name Pite, Payashin Shiva Mitane, Parvati and Mitane, Krishna will not buy Yala about it. Okay, is that okay? Thank you, Prabhu. Thank you so much. So thank you very much, Prabhu. And it's a very, very serious lecture. It becomes a very serious lecture, but in such a way that you present it is that it's very, jolly mood. And one thing, I will, for me, the takeaway from the whole lecture is that you said that you don't want to desire anymore because Krishna will fulfill it. So this is very profound. That is very, very seriously profound thing. And, we don't want to do that. We don't want to disturb Krishna. We don't want to disturb Krishna. He's already doing so many things. So thank you so much. Thank you so much for the nectarine class. And we really hope to associate you again and again. And please to have more Krishna consciousness because you are very much senior to us. And please pray for us. Thank you, Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for having me. So it was very nice to come in to Burma. I was surprised that someone Burma right to me. I said, "What? I have nothing to do with Burma." Also very nice. So I appreciate that. It's all Prabhupada plan. It's all Prabhupada plans. Yeah. Looks like it's Prabhupada's and Krishna's plan for me to speak something. Who knows? Maybe Burma will be one of the places to visit for me in the future, especially to the Chinese. So my audience or most of my clientele, I would say, is mostly Chinese. I deal with all the Chinese in Malaysia, Singapore, and China. So if there's Chinese in Burma, one day I might go. We will definitely arrange, bro. We will definitely arrange. No problem. Okay. Thank you very much. Hare Krishna. See you on next time. I wish you all well. All right. May Krishna protect you all and bless you all so that you all can become more and more Krishna conscious and be steady and stable. And don't ever leave ISKCON. You're very fortunate already. So, okay. Yes, thank you very much, Prabhu. So, hello, Jesus de Mare, Tayo Pin, Jesus de Mare. So, Manapian Sanini, so Manapian Sanini, Madua, UK, Luria, Pioma Peter, Manapian Jarani, by Shinai, my general, a season Shiba, no? Shinai, you when we don't know how we will meet Kamare, Damodra, Ashtakam, Nepata reflection, Pioma. Hello, Jesus de Mare, thank you. Hare Krishna. One Chakal Patruya Sakripas in the Vaja. Hare Krishna. Thank you very much. Hare Krishna. Thank you. Haribol. Thank you, Hare Krishna.